local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua uma ona sasa le aveō, ua tapa foi tulia i tatā. O le faapolo ma le faasagi, ia a o se viiga o le Atua e pei ona alofaiva i ai auauna a le Atua i so o se fata tapuai i lenei aso paia o le Alii. Malo le fai o le faiva. Ua faamalo foi le mamalu o le atunuu le tapuai ma le tautua i le Atua Soifua. O lea foi ua amata le tautua a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, i lenei aso sa 14 o Ianuari 2019, i luga o peau ma galugalu o le ea. Le 2BACR 100.9 Famo, maise o lau maimoa mai luga o le YouTube channel, le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E ofo alofa ma faatalofa atu, faafeiloai faaaloalo atu i paia i paaga uma a le auaunaga i lenei foi aso, le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Le ao sinasina si o tatou atunuu, paia i aiga, mamalu o faafaleupoluga, faletua ma tausi, ia aemaise le laveloa o Samoa uma o e o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei. O e fiafia e avea le Maota Samoa viiga o le Atua ma latou leitio faafogafoga, faamalo lava le onosai, malo foi le malaga manuia, malo foi le soifua maua. Faatalofa le maimoa mai o le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi, fea lava se tafa o lenei kelopo e maimoa mai ai ma e maua mai ai foi le faasalalauga a le 2BACR 100.9 Famo. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia i lenei itula o le aso. Aemaise foi le faatalofa faaaloalo si o tatou atunuu faapelepele i Samoa, o lo o i ai matua, uso ma tuagane, aemaise o aiga, uo ma e masani. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i auauna a le Atua, talafaauto i so o se afioaga i Samoa, aua le tauasuina o le ipuvai o le ola. Faamalo lava le soifua manuia. Faatalofa foi i le tapuaiga, le saofaiga a tama ma tina malolo o e na mua i malae i le tauasuina o le ipuvai o le ola, ia faamalo le onosai i la outou tapuaiga. Malo foi le tautua i le Atua, la outou tapuaiga mamalu, ia manuia ai foi faiva o auauna a le Atua o lo o feagai foi ma le galuega folafola i lenei vaitau. Malo lava le onosai ia te outou. Faatalofa i le Ao Mamalu o si o tatou atunuu ma lana Masiofo, Palemia ma lona faletua, aemaise foi le maualuga o le Kapeneta. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa foi i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatiu, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava le soifua manuia. Faatalofa foi i le SSIG, Samoa ma atunuu i fafo, lau Afioga i le Peresetene Nasa Iuni Sapolu, ia aemaise foi le maualuga o le SSIG Samoa i ona tulaga faalupelupeina, le faatamā o le SSIG le Susuga ia Leota Suatele Tufele. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava le onosai, Afioga Unasa Iuni Sapolu, ia aemaise foi le Afioga foi i le Gafatasi ia Josie Fuimaono. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa foi i le agaga o Olapi, malo lava le galue, malo foi le tautua atunuu Olapi. Alofa tele atu polokalame a Maota Samoa, viiga o le Atua ia te oe foi i lenei itula o le aso. Faatalofa faaaloalo foi i le Digicel Samoa, le fetalaiga ia Mulitalo aemaise le tausi, aemaise foi le maualuga o le Digicel. Ia malo lava le galulue, malo foi le auauna i le atunuu. Faatalofa i le motugaafa faaleagaga ia Pastor Manuia Samuelu, aemaise foi o oe ma le Tulafono, le Susuga ia Leota Suatele, le Afioga i le Loia, malo lava le onosai, malo foi le tauatai. Faatalofa foi te i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, fea lava o e maimoa mai ai, ia ma e maua mai foi i polokalame o Maota Samoa, Viiga o le Atua, totonu o Maota Gasegase, Laua ma Maota, malo le onosai i mafatiaga o le tino. Ia aua le faavaivai e finau i le Atua le talo, foi mai le malosi ia te outou, aemaise lava le faaopoopoina pea o le soifua ma le ola. Aemaise foi le faatalofa faaaloalo ia te i latou i totonu o falepuipui, ia malo lava le onosai ia te outou, ia avea ia faasalaga faale-Malo e fulitua ai le leaga, sagai i le lelei, fai se isi lumanai lelei, ia se isi foi toe fuataina le olaga fou mo le Atua, ia aemaise lava le lelei o oe lava ia ma lou aiga. Malo le onosai, malo foi le aumau ai i na nofoaga faapena. Alofa tele atu polokalame o Maota Samoa, Viiga o le Atua mo outou uma lava. O lea foi ua amatalia le polokalame o Maota Samoa, Viiga o le Atua i tuusao atu i Bankstown i Sini, Ausetalia nei, ina ua afa tonu nei le itula e 6. Ia faamalulu atu foi i le tuai foi o le tatou polokalame, ia o tatou e usitai i masini, ia ua leva ona galulue le aufaigaluega, ia e faatalitali lava se i ola mai tatou masini, ia ona amata aloaia loa lea o le tatou polokalame. Ia mo i latou o e sa faafogafoga mai i luga o leitio, ia na sa amata sao lava le tatou polokalame i le ta o le 6, ia ma faatalitali le taimi e ola mai ai le tatou YouTube channel. Ia o lea e faatalofa atu ai ma faamalo le onosai ia te outou uma, paaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Tou auauna e tautuaina lou fita mafuta mai nei foi Aso Sa, Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Saia Luamoa Toleafoa le Lua, ia ma le tatou inisinia numera 1 ia Mike Toleafoa, ma lou nei tagata i Liganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii Solosolo Lufilufi Faleapuna ma Moamoa. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, faigata foi ou paia taulagi, oe o le tama faasausau a le itu, ia a o le tootoo foi o le laulu o le taulauniu, ia po o oe foi o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. E fiafia e faalagi uma ou paia ma ou mamalu, ia aua e mea, o mea sa, o mea sina a tou aiga, ia e tatau lava ona faaleo ma, ia aemaise foi o le faauluuluga o le aiga malosi. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le lagimatafi i lau Afioga i le Tausala i le Ganoa. E talitonu lava o le agaga lava na e tasi, a tatou maua le viiga o le Atua. Ioe. O ia mea pei ona e saunoa ai, ia o mea lava na e tau e Solomona o ai a le matagi. Ae i ai lau talitonuga, ia o le agaga fiafia lava o le sagisagi ma le fetufaai. Ioe. O le agaga foi o le faasoa mai foi ma silasila mai lau Afioga i le Tausala, ua tilotilo atu, ia ua lalelei mai foi le tausala i le tatou polokalame i lenei aso. Le agaga maualuga, ia faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga i le Ganoa, ia po o lau Afioga foi i Pugapuao, vaega foi o paia ma ou mamalu, aua foi ia le nuu o Lufilufi ia Seutatia, ia faapea foi ia lau Afioga tinā lava na e le fiafia, lau Afioga i Toa, ia te talitonu o mea sina e ao ona tatou fiafia ai foi, o mea e tau na faamanatu ai, tai pei o le soifuaga o tatou i ai, le Ganoa, lea foi ua faapipii le maasaiga i Samoa, e faamanatu, tai pei o mea lea mai le Tusi Paia, o ia mea uma. Faamanatu ai fia fai mea. Ia, faatalofa, lea ua e faatalofa foi i le tatou atunuu. Ia talitonu foi lea foi ua faatalofa mai lava le toeaina ia ma le lomatua, i le mea lava o lo o faalogologo mai ai, faatalofa mai foi i lau Afioga. Malo le soifua ma le lagi manuia. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tonu foi ia ua taliga foi le tatou polokalame le maimoa mai luga o le YouTube channel. Ia, talitonu, ia lea ua uma ona faamalulu o tatou e usitai i masini, a tatou alu loa loa foi na o le leitio, ia na le manaia lea o le maimoa mai luga o le atunuu. Ia, te silafia foi lea foi sa tilei le tatou vaa. Faaletonu le power, ia e leai se isi e failoto. A faaletonu loa le masini pe faaletonu le power, ia e sili atu na taua le soifua o le ola o le atunuu, nai lo le pepe o moli. Te silafia oe. Ua leai lava se eseesega o le tatou polokalame ma le vaa lea a Samoa Airways. A le delay, delay. Ia i ai la le delay lea na tupu ai le ina ua sau le leoleo po, ua sau le leoleo po faamatala i lona tupu, i lona alii, aua te alu i le vaalele lea, e pa le vaalele lea, e fai mai loa lea o le tupu, ia ua lelei. Ia ona o le aso na, le taimi na alu ai le vaalele, le isi aso na soo, lea e fai lau tala e fuafua nai le tatou Airways, ia, e aua tou tamai e i ai mea lelei e alu atu lelei le vaa, O le mea lea ua tupu, ua oo ifo le po, malama ifo taeao, pa le vaa. Ia ona faapea loa lea o le tala i le tupu, oi sole, matua lelei tele lenei leoleo po, ae sau ia, malie oe, sau ia ua tuli oe ua leai sau galuega, lona uiga na e moe. Lona uiga na e moe, fai ai lea o miki, ae ke le i faigaluega ua oe le leoleo po. Mea lena ou te talitonu, ia, talitonu ia ai se vaa o le atunuu, ae loga e faaletonu. Te le iloa po o ai e ona lea vaa, aua o se vaa le atunuu, e le taitai faaletonu ni ganoa. Ia ae talitonu po o ai le ownership o lenei vaa, se i alofa fai faalelei le vaa o lo o. Ia, na tupu ai lea ia matou, na sauni le matou Minisita i le 11. Ia, uma loa le matou e ta loa le afa 10, ia, sau loa ia i si o matou tiakono, tiakono la lea mai Samoa, lea ua galue ia matou mo le taimi nei. Afio mai loa le tiakono fai le vaega o le losalio, i matou laulau losalio la e faatalitali le taimi e taunuu mai Pakele, e sau la le vaa lea. Le vaa la lea e delay nei. Ia matou fio faatali, ae vili mai loa lea o Patele, tau mai le tiakono, fai le mea, ok, maua atu lava le sauniga. Aua foi la e taunuu le vaa po o le 9, ia 11 le matou misa, tuli mai lava le afioga ia Patele mo, ia, le leva, toe tagi telefoni, toe valaau mai Patele, e fai le matou misa, ia ae ma matou foi le Katoliko e le mafai ona fai e se isi le mea o le mo le sauniga vagana Patele. E mafai lava la le tiakono ona fai uma mea uma, a o se upu la le osiga o le taulaga, e le mafai. Ia la la ua talosaga mai Patele i le tiakono, ia alu loa le matou ia, fai pea le lauga, faitau tusi matua ma uma na, ae o le a le osia se matou misa. Ona ua tuai mai le vaalele. Ioe. Lea la e ke talanoa mai le vaalele, ua ou iloa foi e leai le mea la e tupu i le vaalele. Ioe. Lau la fiafiaga, ia aua ne i sau le vaalele pe a faapea o la e leaga le vaalele. Ae faapea ua pe le power, ia e le fetaui la le mea lena. Aua e leai se mea le power o le a faia fua i le vaalele. Ia, o le tulaga i le vaalele lea a tatou, aua e mataulia o le vaalele e lele mai o i o i Niu Sila na sau ai lea sau i inei i Ausetalia. Ia o le tulaga lena e i ai, ia ua tuai foi ua delay foi le tuai le lele ae foi mai Niu Sila i Samoa, Samoa mai i inei. E pei o le tulaga lena ua taliga ai foi ia te au ia, e leai se isi e tio. Tasi le vaalele, 7 aso o le vaiaso e fealuai ai, faapefea ona fai lenei mea faapenei? E tatau lava ona i ai se aso e malolo ai foi le vaalele latou ia, ave e toe fai lelei ma service lelei po o talafeagai lana alu i lea aso ma lea aso. Ia, a o le mea sili ona taua, afai ua taunuu manuia mai foi le latou i le ea ma le folauala a le Afioga ia Patele, ia viia le Alii aemaise foi i latou o e na malaga faatasi mai i le tatou vaa. Ia faafetai i le Atua ua faataunuu manuia mai. Ia e leai se tatou mea e mafai e fai i le vaa aua o le tulaga lena lea e i ai, e le o e le on time ia taimi o vaa. Ua pule lava le vaa ia, a fia loko lava e kolo kolo le malaga, e pei foi ona tatou vaai atu i le momoe mai o le mamalu o le atunuu i totonu o le malae vaalele. Oka, o se vaaiga le manaia lea vaaiga sa ia te au ia, ua matua uma lava la ma lou fia alu i le vaa lea. I, e aua ne i galo ia oe. A se vaa o le atunuu, ailoga e, leaga na delay taimi na o i ai le Polenisia, a o lalo o le Malo o Samoa. Ia na matou momoe i le hotel. Ioe. Ave lelei matou, fai lelei le malu i le taeao, le taeao i le isi aso e matou te o ai. Ave uma matou, matou kilo, mea uma lava, leai ma se faaletonu. Ia o le mea lea, e iloga se vaa o le atunuu. Ioe, mea ngā ke le o lau a faasoa nganoa, ke magumagu i soifua tagata. Ioe. Afai lava e tilei le vaa ona e le o lelei le vaa, ia, o e o lo o i ai ia, o e e ogiga le vaa nei, ia alofagia se vaa lelei aua le mamalu o le atunuu. Na la. I kau o i la ua kaunuu ai loa le tatalo a le isi toeaina o le matou nuu. Lea ona tofi mai e tu i luga e fai le tatalo manaoga tu ai lava, tu ai lava le toeaina. E le isi toeaina la o le matou nuu, a o le toeaina e faiava atu i le matou nuu. Tu ai lava, tu ai lava le toeaina fai mai loa le toeaina, le Atua e, o oe lava na e fetalai. A i ai se mea matou te mananao ai, ole atu i lou suafa. Faapena foi oe, a i ai se mea e te manao ai, ole mai ia matou. Ua tatau ona tatalo le vaega i le tatalo lea ina ia aumai ni tupe e faatau a. I, e leai se mea i ai pau lava le mea le agaga fiafia ia te au o le soifua o le mamalu o le atunuu. A o le tulaga, ia ou te iloa i ganoa ano se vaa o Samoa, leai se faaletonu. A o au ia e avatu ai lava ma le lapataiga. Afai o le tulaga lea Samoa, ia aua le maumauina tatou tupe i lea ituaiga vaa faapea. Vaai le vaa e lelei ai ma saogalemu ai la oe ia faigamalaga. Ia afai foi e faaletonu, ia e maua le motel e o e nofo lelei ai ma nai lo le vaavaai atu i le mataga le taooto mai totonu o malae vaalele pei e nisi ua tuulafoaiina. A. Ioe, le mea lena ia e pe o ke fea e oe lau le fiafia, a, ia e leai se mea e mafai ona fai atu i ai, a, i ganoa, seiloga o sau se vaa, a, ia o lea se o talanoa ia Mulitalo pe a valaau mai, a, pe le mafai e Digicel ona fai se vaa, a, atonu e mapu ai le atunuu. Ia, o le a ova foi i mea e ave i le Digicel latou ia, ia ae ia te au ia, ia a ua le mafai lava e le atunuu ia, ia sili ai le tatou o e lagolago le vaa a Niu Sila ma vaa a Ausetalia nai lo le, ia po o vaa a Fiti. Ia na foi vaa a Fiti nai lo nei mea le tilotilo atu ma le agaga mafatia i le taooto mai a tagata. O isi o le saofafai mai i latou wheelchair. O le matua le Ia, manaia makalia mai isi mai Newcastle, Ioe. mai Canberra, Ioe. ia mai mai isi a, mamao, ia e le iloa foi po o ai sa i ai le tatou ofisa i inei sa masani ona i ai le afioga ia Toleafoa, a, Niko sa masani ona i ai sa leai se mea faaletonu la i o le tatou sui. O le tatou vaa, e le se tatou sui. Ke le vaai ia se tatou sui o na o kenya le vaalele. Ioe. Ko ai ia lena vaa e faaauau ia le tatou polokalame. Ia ma isi tapese na e momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o i totonu o maota falepuipui, aemaise foi i latou o e o lo o mafatia pea i tiga o le tino, ia aemaise foi Lisa Ilalio, Ane Saisola, Tui Vaifale, le afioga i le alo o Sina ia Futialo ma le faletua ia Ana Rosa Faamusu Faleono, le susuga i le Usoalii ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, alofa tele atu mo oulua, Tagaloa ma le faletua ia Lei, afioga ia Afualo Peni ma le faletua ia Iuni, Afamasaga Tafiga ma le faletua ia Olaitai Semi ma Sarah Nantu, pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou, aemaise foi Fetu Poumale Mafuta mai Washington, alofa tele atu mo outou, pese lea mo outou. Uma le pese o tatou mafutaga ma Digicel. Thank. Toe 13 minute ona tale o le itula e 7 na outou faafofoga mai musika matagofie ia mai i le Ekalesia EFKS i Taga i Savaii. Ioe Niganoa. E le mea na tupu i le matou lotu. O le mea la ua tupu. Ua lau loa le matou losalio. Alu lava la ia lea. Ia, lau tala seki lau piano, ia sau foi le tamaitai o Mulu seki lana laau, fai lea. Ua uma la le lauga losalio. Ua kea la ma sukasi. A mau ke le iloa le mea lea e tupu, ua le sau patele, ua le afio mai patele, ke le iloa la po ua afio mai patele mai Samoa. Ia, ua uma foi aka ponga kakalo ma ka moeini. Rifo le lauga losalio. Faalogo aku. Ua sau ma mea o ke le i faalogo muamua ai. Ua sau mai si vaega ua uma ua nofo ai e uma mo le losalio ia i le Tina Paia. A solo mai lea o le Iesu na galofa. Ia ua sau le Iesu galofa. Ua iloa fai pe a alu le likania. Alo se umi. Ua ala atu ia ua ka le o lima faapea. Koe kiki ava lau mai loa patele tulai ia maka sauniga. Afa lelei lava le le foi le 11. Ua sau atu ma isi mea o ke le i faalogo muamua ia. Ua faapea, talosia ia a uma loa lau faapea mai loa, ia o le tatou lotu lena mo le. E leai, e le i tuumamaina le matou tama le matou Taitaifono. E manatu lava ia e tatau lava ona fai le matou sauniga e tusa pe le afio mai patele. Ia na alu ifo lea le matou Taitaifono le afioga ia Futialo, faafesootai lea le toeaina palagi lea, aua foi lea o le Katoliko e o le falesa e lotu ai le Meauli, Seiga, lotu ai foi ma le Ausetalia, e lotu ai foi Filipino, lotu ai Samoa. Faafesootai loa le toeaina e ona le palisi. Pe mafai ona sau e se i fai le matou misa, ae fai lava le matou lotu faa-Samoa. Ia, sau loa le toeaina ua ioe mai, ae fai mai, o le Tulafono e tailua misa a le faifeau i le aso. Ia ua uma lana muamua. Ua uma lana muamua, uma ma lana lua. Vaai, faiga le tiapolo. Manao lava le tiapolo aua ne i komenio pe taumamafa le fanau a le Atua i le tino o Iesu. Ia, na fai mai loa lea o le Futialo, ma tau fai oso atu loa ma le susuga ia Mumulu la o le tamaitai lea e ta pese o le matou i le isi pito o le galuega, i le aulotu o Parramatta. Ma e mai loa lea o le toeaina, i pese, fai atu loa lea i ai, e usu faa-Samoa uma matou pese, ae fai faapalagi uma le misa, ae host le misa. Ia, ou faapea loa, oi sole, o le taimi la lea e, o lea la ua meafiga lea ua fai mai ia Iesu, ua figa lea ua fememeai le ausoo i luga o le vasa, a, meafiga lea sou ai le sami ae vaai atu Iesu ua fememeai, fai mai se i fafagu atu Iesu. Ia la la ua le afio mai Iesu la e stuck Samoa, a, a la ua fememeai matou. Ia, vili loa lea o le palagi o i Parramatta i le mea o lo o i ai le headquarter le lotu, aemaise pe mission faatolu ai ana misa, ae se i fai le misa Samoa. Makalia foi la toeaina lea, ita tele lava ae pisa se isi i le falesa, o tama tuai lava figa le, e le pei o tama ia sau i le faaaliga, e musu lava e pisa se mea. Ia, na ala ona sau loa le toeaina fai mai ua lelei, loa ua issue mai ua lelei, fai loa le matou misa. Ia na ou sau lava faapao loa ma lou laau, fai loa ma lau aoga pese, toe ao lelei pese o le misa. Ia, na ona uma lava fai loa le matou lotu, oka se manaia. Mo mea o meaalofa a le Atua. Ia, na fai uma lava la le afioga i le tiakono, lea ia matou, Savea le igoa o le tiakono. Fai uma lava le tiakono i le sauniga atoa. Ia, ae na le hosina o le misa, na o le faifeau lava. O le mea la ua ou faalogo, ua faalogo loa le lauga a le tiakono. Oi, manaia ia le lauga a le matou tiakono. Na lauga i le papatisoga. Fai mai lea o le tiakono, e le tau papatisoina Iesu aua o ia o le Atua. Ae ua tuu ma faamaualaloina Iesu na ia, ia mafai ona koneki ma tatou. E ese le manaia. O le mea lena na ou teuga mai, a faapena la tatou, faamaualalo ifo lava, ia mafai ona koneki ma uso a tagata. Mea la lena na ou fiafia la, ua uma la le matou lotu, maua le upu a le Alii, taumamafa i le upu a le Alii, toe taumamafa i le tino o le Alii. Ia, o le tala fiafia lena o le matou sauniga. Ioe. E ui lava la na toeitiiti itula o tile, ae uma tonu lava le matou lotu i le afa o le afa o le kasi. Ia fika mai le sukasi. Lona uiga, i itula atoa lava lea na matou overtime ai, a, ae overtime mo le alii, e le ganoa, a. Tai pei o le mea lea na fai atu foi i le ta polokalame talu ai lea na tutu lava le susuga i le Taitai o le Malo ma lana faifeau, nonofo i lalo a o la e fai faamalologa a le mea a. Le lava le onosai, a. A o le mea lea na matou faia i i, a, tutu lava ma fai lava le matou galuega, le itula atoa, ae leai ma se isi faavaivai. Uma fiafia le matou sauniga. Ia le tala atu lena i lenei itu o le vai. Malo. Malo lava le onosai, malo foi le faamalolosi. O le mea sili lava ma le taua, ia o le faataunuu o mea tonu uma. Ioe. Aua e pei o le fetalaiga lena a Iesu ia Ioane a. I. Sau loa ia Iesu, maliu mai Iesu ia Ioane Papatiso. Ia ae musu Ioane. Fai mai ia Ioane, leai e te le, ou te le papatiso ia te oe, o e te papatiso mai ia te au a. Ia ae fai mai ia le fetalaiga a Iesu e ao lava ona faataunuu mea tonu uma. Ia na la lea ua i ai outou, lea la ua faataunuu lava ia le tou sauniga i lenei aso. Faafetai foi ia Patele ua maua foi le avanoa e faatolu ai ana ana misa. Ia ua outou taumamafa ai foi i le tino ma le toto o le Alii i lenei aso a. Ia o le tala fiafia lena. E ui lava la foi na delay le tatou polokalame, ua delay uma lava mea uma. Delay le vaa Samoa, delay le matou sauniga. O lea foi e fesootai atu le tatou Digicel, ia o lea foi e delay. Ioe, lea foi e delay mai mo le talo. Ae talu ai la ona o lou onosai, ia a o au ua ou manao e faamisi le Digicel, ae fai le taua polokalame leaga lea ua ova le delay. Leai, faaaoga ai lava lenei aso delay. Faa-delay uma mea uma i lenei aso. Aua ana faapea o au lea ou te faia, ia ua misi ae faaee, misi lava misi. Ioe. Ia, lea la e i ai lau agaga maualuga, a, i le ganoa ou te le vavalo, a, a delay se mea, e i ai lona aoga. Ioe. E i ai foi le tatou polokalame, a, tatou vave mai nei, ia, ua delay. Ia, lea e fai mai ai le tala a le isi toeaina na, a, fai fea lea mea, tuuai se tiapolo, a. E sau mai loa lea o le aualii ua uma le lotu, omai loa la e tagi le tiapolo i fafo. Fai mai, o le a le mea ua e tagi ai? Ma le tiapolo, o le ua o lea mea matuai mai ia au. A. Ia, ou te iloa e mo mea o tiapolo e whiga le faatileiina mea, na e ala mai le maga o le Atua. A, e i ai mea e tatau ona delay. Pei la o le matou sauniga, ua matou faalogo mai le lauga. A, pau lava la le mea na tau ese ai, a, ua usu atu la matou pese, a, ua tau pau mai le falesa i le tetele, a, ou te le iloa la po o le usu o le umi o le lotu. La e ta lava lau piano, a o le iloa la po o le usu le usu pe ua usu faalii po o, a leai la, na usu na uma lelei lava le lotu, leai lava ma se isi na muamua savali i fafo, a, aua o le lotu, o le ekalesia a matou, muamua savali ia Pakele ma a, taitai i fafo, faatoa mafai loa ona savali atu a. A o le tele lava o aso Sa loa vaai, e muamua savali tagata e le i afio atu le faifeau. A. E i ai la na fai loa le tala a le isi Pakele na i Samoa, a, matau pea le Pakele lona nuu e uma loa le lotu muamua lava le isi toeaina na i fafo. A. Ia na uma o le tatalo a Pakele Fai faapea loa le tala a le faifeau, a, o Iuta le faalata na muamua alu i fafo. Le toe alu loa toeaina. Le toe alu loa le toeaina. Ua faatusa mai e Patele, o Iuta le faalata na muamua savali i fafo. A. Ia, o au ou te le i lotu. Oi, sorry. Ioe. Te le i alu i le matou sauniga i lenei aso. Ia, ona o Ana, sa ua le alu foi Ana ia i le latou foi ekalesia pei ona masani ai i weekend uma. Ia, ua nofonofo mai foi Ana ia i, ia, fai atu loa si ou tama, ia, o le a ta tau fai nonofo. Sau ia ta mafuta i lenei aso. Ia, ona ou faalogologo ai lava lea, ia lea i polokalame i luga o le YouTube ma ou lotu ai i luga. A, tele lava la na ou faalogologo i tatou polokalame ua uma, ia ma faalogologo ai lava i le upu a le Atua. Ia, o le tulaga lena ua le... Ia ma le isi mea ua ou le fia lotu ai lava, ua toe lava ina a leai nisi o si a matou ekalesia la foi ua malaga si a matou faifeau i Samoa, ia i fonotaga la e fai. Ia, nei vai, ia, pe uma o le vaiaso o le aso mulimuli lenei o fonotaga o lo o mafuta atu ai si a matou faifeau. Ia, ua faale-toatele lava la si a matou ekalesia pei ona taua le tatou polokalame muamua, ia o lo o malaga uma le toatele o si a matou Ekalesia Samoa e o tafao, ia ma isi foi itu o le lalolagi. Ia, talitonu, ia, ae ta mai se tapese na e momoli atu ai foi ia alofaaga i afioga i le Sea, ia o lo o i Samoa, ia ma le faletua, ia faapea foi si a matou faifeau ia Amosa ma le faletua. Ia uma le tapese lea, liliu mai loa tatou e o atu tasi i le Digicel. I le 7 lea na maua mai le message le tatou Ia, fesootai fetaui ai. lava la, le fetaui lava la, aua o lea ua toe 2 minute ta le 7. Na alu atu le pese lea a le Ekalesia EFKS mai Fugalei. Tasi le minute ua, 2 minute ua tea ai nei le itula e 7. Ia na sa outou faafofoga mai i le musika matagofie, ia pei ona outou faafofoga mai ai, ia mai le Ekalesia EFKS i Fugalei. Ia talu ai o lo o taumafai atu pea le tatou fesootaiga ma le tatou Digicel, ia o aso soifua nei o le mamalu o le atunuu e ua logoina mai o latou aso soifua. Le aso soifua o le tina matua ia Sau Tuimaseve Malaulu o Tuamoa ma Sini Ausetalia ua 75 tausaga o lona soifua. Le aso soifua foi o le tausi ia Sunema le Aula Fuiavavi i Lili mai Sini Ausetalia, aemaise foi le Aso Soifua o Ulugia Setefano Vaa mai i Matagaluega Metotisi i Liverpool i Sini Ausetalia. Ia faapea foi le Aso Soifua o Soifua Eseese Matapula mai Salailua, Mataaga i Savaii ma Aukilani Niu Sila, 28 tausaga o lona soifua. Aso Soifua o Waion Tavita Momota Lemana mai Salailua, Salelavalu Leulumoega, Sini Ausetalia, ua 28 tausaga o lona soifua. Aemaise foi le afioga ia Aiolupotai Uesile o Salailua ma Satupaitea o Samoa, malo lava le soifua manuia. Le tamaitai ia Jennifer Vai Savainae o Salailua, Savaii, 27 tausaga o lona soifua. Aemaise foi le mamalu o le atunuu o e na soifua mai i le masina lenei o Ianuari, ia malo lava le soifua manuia. E ofo alofa foi ma momoli atu foi faamanuiaga o outou aso soifua. Pule alofa le Atua ma saga faamanuia pea ia te outou. Maua nisi tausaga se tele faaopoopo i tausaga o outou soifua, ia mafuta ai pea i aiga, ia aemaise foi o le auauna i le Atua ma lana galuega e pei ona galulue ai. Talu ai la lea ua maua le tatou feiloaiga ma le tatou Digicel malosi, ia o lea la e uma le tatou feiloaiga ma le Digicel, ia ona usu aloaia atu ai loa lea o le pese o outou aso soifua. Ia o lea ua i luga o le laina le fetalaiga ia Mulitalo, e faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i le kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, le Tofa Mulitalo, a o le fetalaiga foi ia Vaaelua, o le fetalaiga i le Avamua, a o le aao taumatau foi o le Pulega Telefoni o Digicel, aua le faalauiloaina o le tatou kamupani malosi i atunuu i fafo, aemaise lava Sini Ausetalia. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso Mulitalo, malo le onosai, malo foi le soifua manuia i lau fetalaiga. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga Iganoa, ia tainane foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Afioga ia Toleafoa ma le paia o le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o Sini Ausetalia. Muamua ona asuasu vai malu puega le tau tuai teisi lava o le tatou polokalame ia i lenei afiafi, ia o kasi au fai atu le ia vaega foi o taeao ia i ai nisi o le matua foi o le pulega mai atunuu mamao, ia aemaise foi ia le susuga i le alii pule, ia le susuga ia Dennis O'Brien le malaga mai taeao i le taeao. O nai vaega la ia ina fia faamaea. Paia o Samoa i lenei aso, malo le tauatai, malo fai o le faiva, o paia o outou sa ma faiga, le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, paia foi o si o tatou atunuu, ia paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, ia o le mamalu lava i Tumua ma Pule, i le usoga a Pule ma Tumua, ia tainane le motu i Sasae, le motu o le Faleagafulu, ia faapea foi le motu sa. Malo lava le soifua manuia, faafetai i le Atua, o lea foi e talitonu lenei aso, lea sa toatele i tatou, sa ulufale foi, malumalu tapuai, ia e momoli le viiga ma le faafetai i le Atua, ona o lana leoleoga i lo tatou fafo ma lo tatou fale, o lea foi ua tatou fetapa'i ai i lenei taimi o le afiafi. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai, e moni a upu a le atunuu, sea lea ua atu malu le fesisaga e pei o upu e fai le mauga o le aluga. Faalogologo ma le totoa, ia o lo o maualuga pea le soifua manuia i lau Afioga Iganoa ma lau Afioga Toleafoa. Ia, malo le soifua i lenei taimi o le afiafi. Tau faamalo i le alofa ma atalasi o le Atua Mulitalo. Faafetai o lo o ua maua atu foi i le faalogo, o lo o maualuga le alofa o le Atua i lau fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga. Ua lologo foi le faafofoga atu a Samoa, i Samoa uma o lo o alaala ma aumau i atunuu i fafo, i lau faafeiloai faaaloalo mai, malo le faatupu, faafetai i lau fetalaiga faaaloalo. A o e le i saunoa mai faalauiloa le tatou kamupani Digicel Malosi, a ua tosina le faafofoga a Samoa ma fiafia e talia le auaunaga a le Digicel e ala i lou siufofoga tamalii ma au saunoaga faaaloalo. Faafetai tele Mulitalo. Ia o lea la le avanoa atoa mo le tatou kamupani i ana faalauiloa masani, ia aemaise lava le tatou top up lea $20 agai i luga, ia po o maua le avanoa, ia po ua uma foi le tatou promotion lea Mulitalo. Faafetai, faafetai Iganoa, tatou fou pea i le taimi ma la talitonu foi la sui tonu le matou le niu. Ia, o le tatou faalauiloa lea, aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu, o le tatou top up le $20 pe sili atu, lea la foi ua i ai le tatou sei. Manatua foi le sei lea e manumalo ai tatou i ina, ia o le sender, e manumalo i le $200 Ausetalia, ia a o le tagata le manumalo i nei, ia e maua lana $100 le tatou voucher. O results ia o le vaiaso lea na tuanai atu nei, o lea ua matau atu tatou lisi e lima, lea ua toe foi le lima, tatou foi tagata e manumalo, e toatolu mai Niu Sila, e toalua Samoa ma le Toga e toatasi, a o tatou i Australia e toalua, ia o le Toga le isi, a o le Samoa le isi toatasi. Ia o le suafa la o le tagata lea na send mai ina le tupe, o Falanise Laukau. Falanise Laukau, o le 6122 648 462. 6122 648 462 mai le 61 Hilma Street. Ia, o le tatou numera Samoa lea na top up mai na, o le 779 2448. 779 2448, ae $23 Ausetalia lea na top up mai, a lea la ua manumalo le tatou $200 Ausetalia. O le tala fiafia lea mo tatou, ia, ua maua foi se tasi o le tatou atunuu ua manumalo le $200, aua o le taimi lenei, ia, ou te le iloa i na itu mai, aemaise i tatou i Ausetalia, a o le faaiuga o le masina lenei Ianuari, e ae ai foi le tele o aoga ia i Samoa nei. Lona uiga, ua tapena foi tatou, ia, aemaise matua, ia, mo tapenaga o le fanau aoga. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa ma Iliganoa. Ia, malo lava le soifua, lea ua uma ona e faapai i le atunuu a o tulaga foi ua e faalauiloa mai, ia o le mea sili lava o lo o maua le matou Malo. O le agaga ia, maua le tasi ia ua lava. Ia, o le tasi lena na fetalai e sua i ai se toatasi, ia, po o se toalua, ia, e tasi ae lasi. Ia, ua e fetalai foi ia lau fetalaiga Mulitalo e tusa ai foi ma tulaga i le tuai ona mavili atu i le tulaga o le tatou polokalame. Ia, o le aso nei o le aso lea ua faapitoa mo aso e delay ai faamoemoe. Ia, sa delay foi ia le matou sauniga leaga lea sa afio mai ai le afioga ia Patele e faia le matou lotu. Ia, sa delay foi nei, ia, delay foi le tatou polokalame. Ia, toe delay atu foi i i lau fetalaiga. A lea foi e te fetalai mai, o lea foi sa e susu atu foi aua foi malo faalogia o le tatou Digicel. Ia, e i ai delay lelei, delay ia e fiafia ai le Atua, delay ia mautinoa lelei atoatoa se taumafaiga. A o le tulaga ua tatou oo mai nei, ia lea ua tatou oo i tatou faalauiloa, lea foi ua faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu i e ua manumalo, ia o e ua le manumalo, ia e le uma faiaso o le alii. La foi vaiaso, ia toe faapena foi ona tatou toe faafofoga foi, po o ai la manumalo. A o tulaga, ia tatou ia ta faalauiloa masani, aemaise lava pe i ai ni mea fou i tatou credit, ia ma tulaga foi e faafiafia ai foi ia matou, aemaise matou lea la matou atu i ina i Samoa i se taimi vave lava. Ma le faaaloalo lava Mulitalo. Faafetai, faafetai mo le faafesili lau Afioga Tapaupasina. O e i ai le vaega lea ua amata i le taimi nei ua ona ua fai sina toatele o tagata o matauina ia i le tatou faleoloa, aemaise foi la le faleoloa lea i a foi Faleolo. Ua i ai le tatou telefoni lea e tau o le Huawei, e 79, 79 tālā. Ia, ua tele lava la faatau e tagata. Na ou alu atu le Aso Faraile, ia, pei foi ona malie i lau saunoaga ia vaega ia pei ua tau delay tatou foi polokalame. Ia, pe tusa ia vaeane foi ia le faafofogaaga a le atunuu, pei ua tele na delay mai tatou vaa ia e malaga mai. Pei o le tasi lea mea o agai, ia pei a o sili lea e mafua mai, ia ae pei la afai ua delay mai vaa, ia pei tau faapena. O le mea lea na tupu i le Aso Faraile, na ou i ai i le malae vaalele, o le matou system. A o le toatele o tagata na malaga mai Australia ma Niu Sila, o isi na omai le Fiji Airways foi, ae pei lava o i ina i Australia, o isi foi na malaga sao mai i ina. A o le toatele o latou na faatau tatou telefoni lea. Na ou iloa ai foi la, le toatele, aemaise lava tagata i le talafatai o Apia. Ua i ai matou, le matou team foi lea e taua o le Fox, pei o tamaiti ia, ua o solo i faleoloa ma faatu ai faleie, ia a ua savavali solo. Ona la e matauina, ua faia sina saosaoa ma le toatele o tagata, e faatau la le telefoni, o le special la lena lea e alu i le taimi nei. E 79 tālā, ia le tau o le telefoni na foi taugofie lea ua i ai a tatou Digicel. Ia, o le toatele la o tagata e moni lava la le tala, o le tagata la lea na ma talanoa, e le o Sydney la. Ae pe sa malaga mai Melbourne. O le fesili foi la le tagata na fai tonu o le faleoloa, la la te tu mo faalogo. Fai mai, o, e i ai se tatou telefoni, fai atu, ia, o tali ai loa nai tegi aulelei nai ngā le vaalele, ia fai loa i ai, o la e maua le telefoni i 79. O le tala la lea saunoaga a le tama le fai mai, fia faatau sau telefoni, a ua faaola lea o lau SIM card, aua o i nei Samoa, o lea ua maua le tala, o mea e te malaga mai ma oe, e te lē toe fo'i atu ma oe. Ia, e foliga mai o si tamā lea. Ia po ua loaloa aso, pe ua tau iloa le tala lea. E te malaga mai o ulaei, o telefoni, mea uma faapena. O, ia, e o mai ai nei i le lē toe fo'i atu. Lea la e fiafia e fai mai, a maua la lau 79 lea. Ia, a avatu i tagata, ia avatu lava ua le iloa pe faaaoga, ia ua fiafia ai, pe ua fai meaalofa ai tagata. O le taua la lena tatou special phone a lea la faagasolo, toatele la o tagata ua vaai i Faleolo. O le tatou teila la lea le Super Seki lea e masani ona ou foi tau atu i $50, 15 gigabyte. Lea la e tele na faaaoga. Lea foi ua i ai le tatou $7 le faaaoga i le po i le 12. Ia e 20 ia gigabyte. Ua i ai le matou a faalauiloa talaatu ananafi ma le Aso Faraile, le fai pei se promotion foi lele e faatoa tau atu lava i le po po o le taimi foi lele le feau tusitusia. Ua i ai le $10 na ua i ai, ae unlimited. Mo le 24 itula. O le uiga la o le tala, na avatu lava, ia e loa lea e i ai le matou plan e tau atu lava le numera. Ia, na faaloa le, o le $10 i le plan, ae 24 itula, lona uiga le aso atoa la, e te fiu e faaaoga fua. Lona uiga o le vaivai o lau faaaoga, pule o le faaaoga e faaaoga ai, ia ae e $20 unlimited, lona uiga unlimited mo silafia e nisi, e leai se mea e totogia, e pule o le faaaogaina o le tatou data. Ma le agaga faaaloalo, o Toleafoa ma Iganoa. I, lea e faafofoga atu lava ma faalogologo atu. Ia, o mea uma, o mea lelei uma aua le mamalu o le atunuu. Ia, aemaise lava e malaga atu a matou nei, ia aemaise foi ia Niu Sila ma isi atunuu e malaga atu i totonu o le atunuu. Ua e taua foi ia le telefoni $79, ia vaai lea i ai. O lea lava e alualu luma le taumafaiga a le Digicel. Masalo e uma loa le 79, 59. A le taimi nei, o le 79, ia lona uiga la o le telefoni lea sa 99, lea ua sau ai le tama fou lea. Ia, o le isi tulaga e taua foi faapea o Sini lea e mafua ona delay atu ai ia, o te, ioe, o te iloa o ia te au lava ia, e le o Sini, o te iloa o Samoa, leaga lea na tuai mai le matou faifeau. Ina uma ona fai lau tala ia Liganoa, se i ou se i valaau mai lava Mulitalo se i ma faasoa i luga ona ou talosaga lea Mulitalo, se pe manaia pe a fai se vaalele a le Digicel, aua e le o delay lava telefoni ia tatou te faasalalaua. Mea uma ta te faasalalaua, e le faapea ua faaletonu. Ae a faaletonu foi, e loga atoa se itula e faaletonu ai. A o le mea lea nei, e 24 itula. Lea ua faasolosolo alu tai 2 aso o delay le tatou vaa. Ia na manatu ia tuu atu pena i autafa i lau fetalaiga le Fofoga Mua o le Vaimauga. Ae ta faasolo atu i le tulaga lea, o tulaga, le a tulaga o i ai le tatou TV, tatou TV Sky, Sky TV. Faafetai. O le taimi nei tatou Sky TV o lo o lelei lava, ua tele ia latou. O le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia, e fou foi le matau i le talanoaga a tagata, aua e manatua foi ia mo taaloga, aua o tatou foi a oo i le taimi lea o le Super 15, a taaloga lakapi po o le liki, ia, ua talanoa tagata i le liki, aemaise ia vaega faapena. Ae o le vaiaso lea na tuanai atu nei, ina talanoa tagata i le lakapi faa-Amerika. O le lakapi faa-Amerika lea sa tatou tele ia tagata. Ua pei o le toatele lava sa o pei a le o ni papu foi ia i nei, e faatoa tau maua ai se a foi se matamata foi lea i taaloga. A o tagata o tatou Sky TV, lea na live mai ai le taaloga lena a Clemson ma le au a Alabama. Alabama foi lea e i ai le quarterback foi lea o le tamaiti Samoa lea o Tua Tago i Ola, a Oloa. Pei o tasi lea o tagata ua alu i luma le tomai. Ia, pe la o lea sa toatele lava tagata sa matamata ai, a o le manaia, po o le taimi o le 11 i le 1 le aoauli, e sau ai le taaloga lea. Ia, e oo i le matou ofisa, ia, ma nai tagata foi i tua. Ia, pei ua vilivili mai nai faifeau ma tagata fai mai se faamolemole matou te fia matamata i le taaloga lea. Ua, o le mea taua, ua uma ifo, ua amata na i ai le interest, lona uiga, ua i ai se mea fou, ua aoaoina ai o tatou tagata. Ua kau iloa ai, e eseese tagata, e ese tagata e oo i totonu o le offense, ia, ese tagata e oo i defense, ona o le faiga lava lea o le taaloga faa-Amerika. Ia, pei la o le taua lea, ua fiafia foi o tatou tamā ma e matua. O lea ua maua le avanoa. Ia, ua pei na o le pau lava le mea sa matamata i aso ia. Ia pei o le KVC, KTV foi lea a tatou lea sa maua mai Pago. Ae pei o le mea la lea ua i ai, lea ua matamata i lakapi faa-Amerika. Ia, matamata i isi taaloga. O le aoga la lena o le Sky TV i le taimi nei. Ia, aemaise foi tatou news i mea o lo o tutupu mai. Ia, i atunuu mamao, a ua toatele lava tagata o lo o manaomia tatou Sky TV. Ia, na ona matou toe logologo lava ma faamanatu pea si o tatou atunuu. Afai e fia maua sau meaalofa mo lou aiga, faatau se Sky TV. Faatau se Sky TV. Ia, e manino, toe tele ata e maua ai. Ia, ma lea ou te molimau, ua matou talanoa foi ma nisi o nai tinā, ia, fai o ata Initia ia e sau, o ata Filipino. A o le lelei o le faitau o tagata i subtitles. O ke fai atu e le malamalama, e le malamalama i, ia foi, i gagana, isi tagata. A o le alu faitau subtitles, e pei se faitau, tailo foi le faitauga o le Tusi Paia, atu le Atua, i le faitauga o subtitles, ia, ia, o pena o mea ia o le e matauina foi le ia. E ia ma tagata foi le le uma ifo, matua lelei lava le faa'iitia i i ma, ia, ma le faa-Filipino i le isi taimi. Ia, ona o le taua la lea o tatou Sky TV. O Sky TV i le taimi lenei, ia, pei o le vaega lea o lo o tele ina matamata ai tagata. Ia, pei o le taua lena ma le agaga faaaloalo Tonafoa. Faafetai lava, manaia tele o lea matou te faalogologo atu a. Ia, ia mea la ia o e lelei ai le auaunaga ua na ou faalogo i le vaiaso lea ua tea atu nei, ua pei ua mulimulita'i ia finagalo ia le Malo i le Digicel, pei o lea ua taumafai le Malo ia oo atu ia kava o latou TV o i nuu mamao atu ia tatou i Savaii, ia faapena foi ia nuu i o i Aleipata. Ia a ua leva ona foi mai le auaunaga a le Digicel, leva na faa-Digicel mai e tatou ia le atunuu atoa. Ia lea lea faatoa ou tasi lena tala ua fiafia e faamanatu atu, le vave ma le a, ia lea foi ua e taua mea ia o ata lea e i ai mo subtitle i lalo. Ia ou te iloa lava o tatou tagata, e moi e le malamalama, a, ae faamoemoe lava i le mafaufau, a, o tatou e faamoemoe lava i le mafaufau o le mea e o ai action, ia ma laugutu o finale o actors e fai mai, a, ia e malamalama ai na ia tatou tagata matua foi na le, lea ou te talitonu le au, ia pei o le ata o Rambo na faamatala foi e le Afioga i le Tausala i le isi aso, ia o le latou nuu, ia na uma loa lea o le ata ua sii mai e Rambo ia lana kege kulou lava le faafofoga a Samoa, ia fai mai le tala a le isi lomatua, talofa e si tama ma si ona tuafafine. O mea la na, mea la na e tele na moomia e tele ia aka ia e fai subtitle. Aua e nofo lava le lomatua ia ma toeaina ma faaliliu ai na ia ia le mea manao ai. Ia lea ua faafetai, ia o le tulaga e sili ona fiafia na ua improve uma ia le gata i le Digicel, ia aemaise foi ia malamalama i le avatu ia malamalama foi le mamalu o le atunuu i le mea o laga iga'iga ia lau fetalaiga aemaise foi le Afioga i le Tausala ma lou nei tagata vaivai e tau faamatala atu ia mea nei. E i ai lava le latou aoga aemaise ai le sefeina o le seleni. Lea ua taoo atu i le tatou GPS o le tatou taavale, ia na avatu le isi mea ia e fia fesili atu ai. Faafetai. Tatou GPS o lo o faagasolo pea i le taimi nei, o lea sa ou toe fesili, sa i ai le matou a foi faapoipoga a nisi sa auai atu i ai i le faaiuga o le vaiaso. O lo o matauina pea le malaga lea e malaga agai i Savaii le tumutumu lava o taavale. O le taimi lava lenei pei o tulaga faaletonu lea e fai foi le maua o le taavale rent, a o le mo le malaga i luga o le vaa, Ia, ua le mafai. Ia, ua e leai se aoga e rent ai lau taavale i Apia. Ia, ae oo atu i le uafu, e te stand by, ia afai la e te ua uma ifo le aso atoa po o le isi aso. Faatoa e alu. Ia, e uma ifo tusa ua alu le taimi e totogi ai le taavale. Ia, ae le i minoi. O le taua la o le tatou GPS, pei o lea ua toe faamalosiau. Tagata, faatau taavale, ae tuu i totonu le GPS. Aemaise lava tatou ia malaga mai fafo, lea la ua iloa e nisi o tagata. Ma ua ou iloa foi i mea ia na tutupu mai i Savaii i faalavelave. E taua le i ai o le taavale faatau. A faapea o lou aiga lea i Savaii, faatau se taavale, GPS, tuu loa i Savaii. Ona la po o fea le mea e fealuai ai, e te iloa atu lava i inei, po o fea le atunuu o le lalolagi e te agai ai, e mafai lava ona iloa mai le mea o lo o tu i ai le taavale. Ia na o fesootai mea lea i ai, faapea se o tatou taavale lena e ese le mea e tu ai, ia, o Aso Sa e tatau ona tu i luma o le falesa. Ia, a lea e vaai atu o le Aso Sa lea e ese le matafaga lea e tu mai ai. Ia, ae e maua uma lava ma le agaga faaaloalo. Pei la o le taua lena, ona e o faatasi le GPS lea ma le SIM card. O le SIM lena e tuu i totonu o le GPS lea, o le SIM a le Digicel. Lona uiga, e le mafai ona motu le auaunaga e update ai, leaga la e lelei tatou coverage. O le lelei la lena a le opou a le tatou company, e mafai ona maua uma ai po o fea le mea e agai ai le taavale. O le taua lea, o le toatele foi o tagata ua agai atu e manatu e faapipii. Ia, e ese le taua o lea vaega, e le gata i mo le vaaiga o tatou le speed limit. Ia, ua i ai foi isi vaega o le tatou GPS ou te iloa e masani ai tatou i fafo, e tuu ai totonu ia le numera o le mita, ia, pe faapea loa e toe 30 loa ia, 30,000 loa ia kilomita po o maila, ia, toe service taavale, e mafai foi la ona fai le alert faapena, e tau mai lava i luga o le tatou system. Pe o isi vaega ia ua tele ina faaaoga e tagata, ia iloa ai foi, e maua ai foi le mea na agai ai le taavale, le journey report foi lea. Ia, na i ai le isi vaega e 2 vaiaso talu ai na fesili ai le vaega, pe faamolemole, e i ai le loli lea a le matou, e i ai le loli lea a le matou company, e fai lava sina aumai uma mea na fealuai mai ai i le aso lea i le aso lea. Ia e sue atu, o, le vaega foi a le faafofoga, e i ai le taimi na alu ai le loli, agai sao i lona aiga, o le tutu ai lea ma le agaga faaaloalo. Ia vaai la le taua o le GPS. Ia pau le mea, ia, e lelei lava mo tatou, ia, aua ai ne i a foi nei masalosalo i tatou aiga i nei, ia, ae maua ai foi le toa, pe a faatau sau taavale. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. Faafetai lava. Ou te manatu a lea ou te malaga atu, ou te alu atu loa faatau sau GPS, faapipii loa i autafa o le peapea o le tatou vaalele, ia ou iloa ai le mea lea e i ai le tatou vaalele ma le ou iloa ai po o fea, po o tutu i Faleolo, ia po o tutu i se isi atunuu. Ia, atonu e finale na faapipii lava i tua i le nofoa, ia aua e le se mea finale e afaina ai. Ia ta sau loa lea omiomi lata mobili, ia o le tatou vaalele le sini. Ia o le tatou vaalele le airport e le i alu, la e delay. Lea te viga atu lava Mulitalo, fai se vaalele le tatou Digicel, te iloa faatoa toamaga lea o Samoa, ina ua fai e le Digicel se mea ua fofogia i le vaalele. Ia aemaise foi o le atate i atu le isi tulaga o le ta faalauiloa. O lea ou te malaga atu i le vaiaso lea, tulou lava, o te manao e tate, si o manao loa si o tauna e pue mai ata o le tatou telefoni lea $79, ia ma le $99 lea i totonu o le tatou faaaloaloa. Lea la e mo se taimi ona taunuu atu loa le vaalele, valaau atu loa la ia lea, ia na sema loa se tatou taimi tatou te feloai ai. Ia, le fia faapitoa atu lava le tausala se i fai se tala, ia malamalama le atunuu, e le gata i le faalogologo mai, ia ae faaali atu le tatou telefoni lea. Ia, o nisi mea o totoe, o lea e i ai le ta 5 minute Mulitalo, o nisi mea o totoe, ia, tuu atu le avanoa e te faalauiloa mai ai, ia aemaise foi mea o lo o i ai ni faaaloaloa fou o le tatou Digicel, ia po o a nisi foi isi mea e faatau i totonu o le tatou faaaloaloa, po o faatau ai foi ni TV laiti fesoasoani mo tatou Sky TV. Ae tuu atu nei avanoa e te fetalai ai ma e saunoa i ni vaega o totoe o le tatou polokalame. Faafetai. O nisi nei o vaega e na ona toe faamanatu pea, o le faamanatu lava mo tatou tagata aemaise o lea e foufou malaga mai. E foi nisi na matauina i o i Faleolo i le taimi na ou alu atu e faapili isi masini. Na ou vaai ai e isi tagata na omai ma telefoni e le i tatalaina le network. Ia, lea la, pau lava le mea fiafia latou aua e pei o le toomaga la lea o le 79. Matua e, ona ou vaai ai i foliga o nai tagata. le fiafia. Ua le fiafia lena. Ia ua o le le ola lea o lau telefoni lea te sau ma oe. Ia a le maua le avanoa e faatau. Ae na ona tatalogo atu pea Masefau faamolemole. Ae manatu e faaaoga lau telefoni na i ina e faaaoga i nei. Ia se i agai ifo le foi i le fale telefoni na i ina e tatala lelei ia le tatou telefoni network na i ina. Ina ia aumai loa i Samoa, na ona tuu atu o le SIM card, manatua e free le tatou SIM card. E free le SIM card lea e maua i Faleolo. Na ona agai i Faleolo, tau i ai faamolemole o au pe 2 vaiaso, 3 vaiaso. Avatu loa ia oe le SIM card, e free la tatou, ia ona faapipii loa lea. Ia ma tauapaapa ai le itu taumatau, le itu taumatau, ia o lena sa e a foi agai ai tatou potu malulu, manatua foi tatou e isi taimi e omai ai pe ua tau mai ua vevela tele si o tatou atunuu. Ia, agai loa i totonu o le potu lena, le potu malulu ua na i ai la si tama lea na ou talatalanoa atu i ai. Ia, o le mea la lea ua tupu, delay loa le vaa sau, taunuu mai, ua le iloa le aiga po o le a le taimi e piki ai ia. Ia, e uma lau galuega o te iloa pe atoa le itula, o la e tutu i totonu o le potu malulu, o fai atu loa i ai. Ia, foi loa i ina so e maua le avanoa, te faamalulu ai pea i totonu o le tatou ofisa. A o le aoga la le taua o le vaega lena, ia, o lea e maua ai, e manaomia nisi vaega taua, aemaise mo tatou telefoni, ia mo tatou ia malaga mai, o a ni fesili, fesili ai tamaitai na ina, a po alii foi na e pe a taunuu mai, ia so se taimi o le po lea e taumafai ai le tatou ofisa. Ia, ina ia maua le avanoa e tautua ai si o tatou atunuu. Ae ou te iloa ua tele ina paelaufola vaega uma, Toleafoa ma Iliganoa, a o le agaga fiafia foi lea ma le agaga faafetai, toe momoli le agaga faafetai i paia o si o tatou atunuu, ia e tusa ai foi o le lagolago mai i le tatou Digicel. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai tele i lau tofa mo le talo. Ia ua lologo foi le faafofoga atu o Samoa e oo alaala ma papaaao i Ausetalia nei. Aemaise lava ia i latou o e sauni foi e faimalaga atu nei vaiaso, faalauiloa le tatou kamupani malosi pei ona e taumafai i ai. Malo lava le tautua atunuu mo le talo. Atonu foi e le faigofie foi lenei taimi, taimi ua tatau foi ona fai se malologa a lau tofa. Ia ae faafetai lava o lo o e alaala mai pea, ia ma e faatalitali aua lava le logologo puialiiina o le mamalu o le atunuu, aua foi faamanuiaga a le tatou kamupani malosi, aemaise ia te i latou o sauni malaga atu. Faamanuia tele le Atua i lau fetalaiga. Foai pea le tino malosi, le soifua maloloina, aemaise foi o le poto ma le atamai, aua lava le tautuaina ai o le mamalu o si o tatou atunuu i Samoa, aemaise foi le mamalu o le atunuu o lo o femalagaai i itu e fia o lenei lalolagi atu agai ia tatou, aemaise foi o le ofoina foi o le soifua mo le Atua, totonu o lana Ekalesia, ia i ai pea le agalelei o le Atua, maua le tofa faatamalii, tofa faatupu mai le Atua, ia e auauna ai pea i le Atua, so o se galuega o lo o tofiina ai foi lau fetalaiga. I le lagona tatou feiloai i le aso, se aso o lenei vaiaso pe a faaolatia atu foi le faigamalaga a le tatou ofisa nei, po o le tatou pulega nei, ia tatou feiloai ai foi lea i fanua i le alofa o le Atua. Manuia feau ma galuega o lenei vaiaso mo le talo, manuia foi faigamalologa o lenei afiafi, ia ae faasoifua ia mo le talo. Ia, faafetai Iliganoa ma Toleafoa o le a faapena ona fai. Faafetai tele ia Samoa mo le lagolago mai. Maua foi le manatu i lau Afioga Toleafoa, aemaise lau Afioga le Tausala, tautua ai si o tatou atunuu i lenei vaiaso. Tatou toe fetapai, ia maua foi se avanoa tatou feiloai. E alofa ma le agalelei o le Atua faatasi mai ma lona agaga. O lenei taimi, ia, faasoifua ia. Soifua ia. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 8. Na tou faafofoga mai i le faalauiloa a le tatou kamupani malosi, Digicel, aemaise lava ia i latou o e femalagaai. Ia, talitonu lava, ia, e leai se toe faailoga fesili o lo o faafofoga atu i saunoaga foi a le tofa ia Mulitalo, o ia lava lea o lo o feagai ma le tatou atunuu nei Sini, ia aemaise foi o e foi o lo o maua mai tatou polokalame nei i luga o upega tafailagi, ia faasao loa i lou tu tauagavale, na o lo o i ai le tatou Digicel, ia ma i ai le potu malulu, ia te talanoa lava i ai nai teine ma nai tamalii foi o lo o galulue ai i ina, ia ma tau i ai le umi e te alaala ai Samoa ma e nofo ai Samoa, ia ona faaaoga lelei lava lea o lau telefoni, i ai foi se faaletonu, fesootai se ofisa o Digicel latalata ane, ia aua lava le faaleleiina o le auaunaga a o e i ai i Samoa i au faiga malologa. Ia talu ai la, ia o lea ua latalata foi ina ta le 8, ia talitonu ia o le a usu atu faatea le tatou aso soifua ma aso faailogaina, soo ai loa ma se tatou pese, ia o le tatou motugaafa seia oo lava ina uma le tatou polokalame. Talu ai la, ia ona o le delay mai o le tatou Digicel, ia lea na faaaoga ai nai minute ia aua soifua o i latou pei ona lauina atu, tina matua ia Tuimaseve Malaulu, ia aemaise foi le tina, le tausi ia Sunema Leaula, ia faapea foi Ulugia Setefano, Soifua Eseese, Wyon Tavita Motalemana, le afioga ia Aiolupo Tai Uasile, Jennifer Vai Savainaea, aemaise le maualuga o Samoa o e na soifua mai i lenei masina, ia talu ai ona o lea e malaga i le vaiaso lea ia le tatou auaunaga nei, ia o lea ua i ai tatou aso fanau mo lenei masina o Ianuari. Faisae soifua ia Ianuari, agalelei le Atua, saga faaopoopo pea nisi aso soifua se tele, ia o te soifua ai pea i lenei fogaeleele, taua le tausiga o aiga, ia aemaise le tautuaina o le Atua ma lana galuega i so o se ekalesia o lo o outou galulue ai. Ia matou fiafia foi e peseina le pese mo outou aso soifua. Manuia tele outou aso soifua Samoa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso fanau. Manuia tou aso fanau. Manuia tou aso fanau. Manuia tou aso fanau. Faamanuia tele le Alii i tou aso soifua Samoa. Pese lea mo outou o e faailogaina aso soifua i lenei masina. Uma le pese lea, tatou motugaafa faaleagaga. Toe 24. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7 a 8. Faamalulu atu i le tatou musika lea. Ia talu ai ua pe faafuasei mai le tatou musika. Na tou faafofoga mai ai i le musika mai le Ekalesia i Meandroid. Ekalesia Aso Fitu i Meandroid. siufoga matagofie o le Ekalesia Aso Fitu mai Mount Druitt, pei ona outou faafofoga mai ai, talu ai o le ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 8, ia ua tatou i ai le polokalame o le tatou motugaafa faaleagaga. Ia ae talitonu ia o le a soo tatou tusi pei o le vaiaso lea na tuanai, lea sa tuanai atu, ia lea sa tatou i ai le Ekalesia i Efeso, ia lea sa taumafai lava le tatou fai polokalame, ia e soosoo atu le faamatalaina foi o le tusi o le Ekalesia lea i Efeso. O lea la ua tatou oo i le Ekalesia lona lua, o le Ekalesia lea i Semurana. Ia e lua la Ekalesia lea la a tatou talanoa i ai i lenei aso. O le Ekalesia i Semurana, ia ma le Ekalesia i Perekamo. Ia o le a tuu atu le avanoa i le tatou i le tatou motugaafa faaleagaga. Ia manuia au faiva lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lou avanoa lea. Lea foi ua tautilei foi ia le o lea te faatalitali i lau kola lea na tutu atu lava i aso. E moi. Ia. O le a le koiga kola e ke Lea ua vaai atu ua leai se kola ua fai lau ofu mumu. Le a le koiga kola e ke magao ai, diet cola, zero cola, ia po o le Coca-Cola. Manaia le Coca-Cola. E hawhai ngai te whātalitali au kola, whapeu lima, fuku whapeu lima. Ia. E o te baptizo atu, o te baptize atu ia te oe sa ia, o le a e suia nei lau ingoa, ia Dr. Ia Dr. Fish. E amata i le aso nei e pei ona e fiafia e talatala, ia whapeu lima. Ia lelei. Pei ona e fiafia e talatala gafa o le lalolagi nei ma mea o tumu ai. Ia faapena foi ona e fiafia e talatala gafa o le lagi o loo afio ai le ona le lagi ma le lalolagi. Amen. Ia vai o lima ngai pipi o whaasasa. Le la. Whaawhea nai mana o mai o ia nā mea mō au, a leo te vai atu nai sasapa mai o au. Whaasasa o le nei. E ile te taununga a nganoa le whaafunganga fo le atunu, ia le la so o tātou polokalame. A le agaga maualuga ia te au, te whaia ma le faaeteete, a, ona o le tulaga i le ganoa mo le silafia, a, aua nei e, nei e aoaoina se mea, a, leaga o le sala sili lena mamafa, ae sese le fanau a le Atua, a. Lea foi la ou te manatu pei ona ou faalauiloa atu foi, a, e leai tele se, e le i ai ni mea fino ni fasipepa lea e taua, a, na o le fasipepa o le o le meaalofa a le Atua lea te, a, ia, atonu la, e mafai la ona e faitau mai le Ekalesia lea, a, whina lea Semirana, a, aua e te faavaivai o tofiga ua uma ona tuu atu o oe te faitau tusi, a, faitau mai la le Ekalesia po o fea mea nei ai se i tau fika atu ai le mea na tupu i le Ekalesia lea. Ia e tusi foi le agelu a le Ekalesia o i Semurana. O mea nei ua fai mai ai le muamua ma le mulimuli, o le naoti a ua ola mai. Ua ou iloa au galuega ma lou puapuagā ma lou mativa, a ua e tamaoaiga, ma le upu faifai a e ua fai mai o Iutaia i latou, ae leai lava, a o le sunako o Satani i latou. Aua lava e te fefe i mea o le a, i mea o le a e tiga ai. Faauta, o le a tuuina atu ni o outou e le tiapolo i le falepuipui, ina ia tofotofoina ai outou, e pōagafulu foi e puapuagatia ai outou. Ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu ai lea ia te oe o le pale o le ola. O le ua i ai taliga, ina faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. O le manumalo, e le afaina lava o ia i le oti faalua. Ioe, o le manumalo e le afaina lava ia i le oti faalua. A, la mulimuli la ta mai le faaiuga lena. A. Ae vaai la i le tusi lea le Ekalesia lea i le ganoa. A. O le mea muamua o le igoa lea Simirana. A. O le igoa lea Simirana. A. E na maua mai i le mo le pulumuro a, e guki lelei a. Ia, o malonga guki o ngā mai le ua magogi mai, ua magogi mai la koe ngā magogi le whaonga i kongo o o figa lea o fale maliu, ma pea mo niusaga ma mea o lo o e magogi uiga lea e ese mai ai magogi uma, manaia ia, magogi la ngā o le uiga ngā o le upu lea Semran. Semran. O le tusi la lea na tusi le ekalesia le, e straightforward lava, e leai lava ma ni mea e kikigaina e tau faamalamalama, O le tusi i le ekalesia lea pe foliga mai o mea figa le o loo fiafia Iesu, O loo lelei lava le aluga o le ekalesia, tusi mai ai i le taitai, Manatua le fai o taitai o agelu ia, Na la lona uiga la e soaga o le emu lava le ekalesia le Semurana e leai se mea tele o faaletonu, E ngai le laina na e tusi mai faapea figa le o uloa tou te mativa ae o uloa foi o tou te mauoa, le a le laina na. Ua ou iloa au galuega ma lou puapuaga ma lou mativa a ua e tamaoaiga ma le upu faifai a e ua fai mai, o Iutaia i latou ae leai lava, a o le sunako o Satani i latou. Ia, lea la, o lo o silafia le Iesu, o lea foi i ai tagata faaletonu ai totonu i i, pe foliga e matitiva, a o tagata milionea, o latou lava o sunako a figa Satani, Pei ona fai atu le mea lea na talatalanoa ai ia Efeso, o Iesu la i totonu o le malumalu. Aua ne i faapea se isi, o la e fai pogisa le mea e le o i ai le Alii Faaola. La e aafia, la e silasila fofoga o Iesu, i ai e o atu e foga mativa, a matua faaletonu lava, o latou o sunako a Satani. Seesee mai la le ta faitauga mai lalo o le mea na, faamolemole Niganoa. Sosoo mai lau faitau. Auā lava e te fefe i mea a o le sunako a Satani i latou. Aua lava e te fefe i mea o le a e tiga ai, faauta, o le a tuuina atu ni o outou e le tiapolo i le falepuipui, ina ia tofotofoina ai outou e po 40, e po 40 foi e puapuagatia ai outou. Ia lelei la, le mea la ngā le pei foliga mai o lea la ua faaleotele mai ai Iesu i le ekalesia la i ai la mea o le a tutupu mai ai Se tago la e faitau mai le Luka le Luka e 21 lona mataupu 21 lona fuaiupu 12 faamolemole Niganoa. Luka e fia? Luka e 21, ia a lona fuaiupu 12. Ae le i oo nei mea, latou te pupue, latou te pupue ma faasaua ia te outou. E tuuina atu ia te outou i sunako ma falepuipui, latou te taitaiina atu outou i tupu ma alii ona o lou igoa. Koe faitau? Ia toe faitau tasi mai ia. Ae le i oo nei mea, latou te pupue ma faasaua ia te outou. E tuuina atu ia te outou i sunako ma falepuipui, latou te taitaiina atu outou i tupu ma alii ona o lou igoa. O le agaga tonu lava o le faalototele a Iesu. O tagata ia i totonu i le a o latou o Satani, o latou lava le pe foliga mai faafoliga. O latou la na o loo i totonu i le i totonu o le ekalesia lea la e lapatai mai Iesu e latou te molia outou, e pueina outou, o a uma mea uma. O le tulaga la le mea e tau fai ai lau tala i le tusi lea. Fua la i mea la ua tutupu nei i le vaitaimi nei i Niganoa, la ua tutupu nei. Pei ona ou fai atu o le tusi o le ekalesia lea e foliga mai e o loo tusi e faamalosi e le ekalesia. O loo i ai Satani i totonu o le galuega. Ia tatou vaai la i le faauigaga o le uiga o Satani. Le mea la ua tupu mai nei i le tatou ekalesia EFK i Samoa. Pe a tuna nei, po o le a la le mea na tupu na taimi, o le mea tupu i le taimi nei, matua foi o tusi nei, lea na faamaonia mai a le faaaliga. O le mea e tupu, e toe tupu foi. O le mea na fai, e toe fai foi. E leai se mea fou i lalo o le matala lenei. Lea la ua sau atoa la le tusi, e tofu lava ia le tusi ma ona tusitusiga, e uiga o mea o lo o tutupu, mai ia Ioane lea. O le mea la lea ua tupu, toe faasino la mai le taimi lea o le AD 90, toe foi mai la le 2019 po o a mea lea e tupu ai. Lea la ua atagia mai le mea lea e tupu i le tatou Malo. O totonu o le tatou Malo, e faavae le Atua Samoa. Amen. E faavae le Atua Samoa. O le ekalesia muamua na muamua land o tonu Samoa pe muamua tulaulele Samoa. O le EFKS, ia po o le lama o Sa Lonitona Misionale Sosaiete. Na taunuu loa le ekalesia lea. O le taimi nei lea ua mai tala faamaumau le faalogologo, ua 35 ekalesia. Mai le 35 ekalesia, tasi lava le ekalesia o lo o fai ai mea lea a le Malo. O ai la tagata le totonu o milionea, tagata e add mai pe mativa, o latou o sunako, le mea lea e ganoa, lea ou te ilikaka ai, po gafea mai le kusi na kusi o Ioane i le ekalesia Semurana, po gafea e apalai mai mea o lo o tutupu ia tatou. Ka kia i se atunuu, ka lagoa pea kākou ia i le kākou loko i fale. Amen. Ua vaai le faakasinaga o le lamosa, a o le ekalesia ngai loa e kākou le Atua. Amen. Le ekalesia muamua lea na taunuu mai. Taniu feagai ma le ata. Lea la te vaai nei, vai ma mo le ulu matua, le ekalesia matua, e alofa, ua latou na uluai maia le upu, la e tutū lava. E le o tilotilo a sisi tu, vai le lava sao lelei a le fautuaga le gasau, i o tou tutū faatasi. O le mau o le lamosa, is more than the tax, more. E le o le nga o le tax le whingau o le lamosa, o ala whalatua, corruption. Mea na, le whingau ai nei toeaina, le pei ua faatasinga, ua vaai ua laina i totonu le whanau o le Atua. Le tusa ma le mea lea na tupu i Semurana. Le tusa ma mea lea na tupu, avatu i totonu, ua kali ai, ua fai ai kala faakausuvai, ua ave i luma o, ua ave i luma o makamaka mai ma silasila mai la mamalu o le Malo, kovana, lau silafia le lalolagi atoa, le mea lea ua tupu, lea sa tupu i Semurana, i le mea o le add mai faamativa, ua milionea. Sa tagi uma le mea lea i totonu. E le faapea la o fai atu o latou sa tagi, ae faatusatusa i ai le mea na tupu i Semurana. Faatusatusaga lea, ia iloa lelei lava. Afai e faalogo mai ia e o lo o faia mea ia faifeau, e le talafeagai, ia o le hell o le matua tele lava o le faaletonu. I le talaaga o totonu o Seoli na ta talanoa i le vaiaso lea, le ganoa o ou lima e sasae faapea le kemoni, o ou maka e suavaia pei o le pei o le ua se gao foi le tulou, o ou foliga e ai e mo mea o ilo, mo mea e maua i Seoli, me e oo ai mo mea o mea faapenei. Lea na e lapatai mai ai ia le tusi lea, tilotilo i ai, le maua le avanoa, lea ua faatasinga le whanau o le Atua. Kua faatasinga lava, maka maasiasi, whakuku, whaamakaga o sou tama la e Sao lelei. La e ku mai le ganoa i o, la e ke ku mai kong whawhamasino. La e so logona. Are you make fun of that? I'm pretty sure no. Ioe. La e me la e kikilo ai, oko oko se whare kong. Ioe. Ia, ae fia faifeau, molia, molia, molia. A o fea la le tele o faifeau. O le afaina le aufaigaluega. Le ganoa, le tau mai i Semerano. Ua afaina le aufaigaluega. O fea isi faifeau. La mo le mai sisi mau e lua mai mau. Pe o faapea mai le Malo faamolemole. O le Atua lea ua fai ai tou mea ia. A leaga lea sa tusi lea Semerano. O lau la fuafua i ai. Ia, se i faitau mai la le faaaliga, se i faitau mai le, le fuaiupu 11 o le faaaliga e lua, le la la le mea lea e i ai le. O le ua i ai taliga ina faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. O le manumalo e le afaina lava o ia i le oti faalua. Faitau mai la le 11, faaaliga e lua, o le 11 faamolemole. A? O le i luga atu la le 21 12. Le mea na i ai le mea na e le faamanuiaga na i ai ia tou onosai. Lea la ua apoapoai mai ua apoapo mai ia le tusi la Ioane le faaaliga lea lua. Lea i le isi mea i ai le ganoa. Lea la ua apoapo mai ia outou loto tele. Ioe. Onosai. Ave outou falepuipui, la e falepuipui mo le Alii. Tumau le, aua e faiaina loa le lama o sa, tatou faiaina uma le ganoa. Mea ka o le tagata kerisiano. Leaga lea ua mention mai i le tusi lea faaaliga. Ia e faamaoni seia oo i le oti. Ia e faamaoni. Ona avatu ai lea ia te oe o le pale o le ola. Ia, o lau la faamalosi, e ala i lou tofiga lea ua e tuuina mai. Koe a lou tola lea ou te faatalitali ai. O lau la faamalosi, i faifeau a le Lamosa, onosai. Ioe. Onosai kiga. E le faatutusaina tou faamasiasi i mea sa fai e le moto o tagata ia Iesu. Feagu, tauemu, oi o le atalii o le kamuta. Ia, o lea ua fai e nai faifeau, onosai. Lea ua tauemu. Ia, o tele o mau mea, ta te le, e le lava le taimi e faamatalaina noa. Tulaga la ua i ai, ave le taui, le taui e ave i le Atua le tagata e onosai, lea na sau i totonu o le tusi a Semurano, o le taui e ave e le afaina lou oti faalua. Afai e te oti ai i le mea lea, ma e oti moi ai i figa le faletino, ma kolia la e lua oti le ganoa. E le fai mai isi o le oti o le tino ma le oti o le agaga. Leai la, o le lua oti, o le oti nei toe oti luga. O ia, lona uiga la e tai tusa o le tino ma le agaga. Lona uiga o lou oti nei, lea na taua mai e Paulo, o lou ola, o lou ola, o lou ekelesia, o lou oti, o lou manuia. Ia, afai e faamaoni faifeau la Mosa, i le lako mau ma tutu faatasi. Ioe. Ia, talitonu lava la e tilotilo le fanau kerisiano a Samoa. Toeitiiti lava sau faatsunami ia le aufaigaluega totofi a le Atua, ua le lava, faamasiasi, faatasiga, a aua taitai o le Ekalesia, a o le uluai Ekalesia na iloa ai, na iloa ai le Tusi Paia, na iloa ai Iesu, na iloa ai le Atua. Alofa faatasiga faapea ta te ofo. A o au se Palemia po o se taitai, ae loga mafai, lo pe ki faapea le Atua e o ou faamavaeia ma lou tofi. Le mafai ona ou faia se mea faapea. Ia, o le iuga la, afai la ae tupu se mea i faifeau nei, pe le a lava se mea e tupu ai, pe maliliu, pe ave i falepuipui, lea ua uma, e le afaina le latou oti faalua. O le oti i luga, o le oti sili lena ona taua. O le manumalo, ia e okomeki la tama ia. Ina noa, o upu sasao, e okomeki. Ioe. Pau lava le mea i ai, la e fai mai le upu, le Atua e na ou tulia kemoni, le Atua e na ou faamalologa mai, le Atua e na ou faia mea uma i lou suafa, Iesu e na ou faamaloloa mea uma i lou suafa, Iesu, Iesu, Iesu. Fai mai Iesu, ou te le iloa oe. Lona uiga la o le case lea, vaai po o sao le itu na e te i ai. Vaai po o sao. E le taulia pe te faaaoga le igoa o Iesu, e le taulia po o le a lava le tulaga, taulia po o sao le mea na e te i ai. Lona uiga la o faifeau nei, a sao le mea e tutu ai, ia manuia le latou faalua leaga o le upu a le Tusi Paia. Ioe. Ia o le faasoa atu lena ia Semurana Niganoa. Malo faafetai, taimi o le faasoa. Ia aua lea e faamalosi mai foi ia faauta o le a tuuina atu ni o outou i le tiapolo i le falepuipui ina ia tofotofoina outou i po e 40, 40 foi e puapuagatia ai outou. Ia, o le a sou finagalo Toleafoa i le i le upu lea faavae i le Atua Samoa. O koe e talafeagai le faavae i le Atua Samoa pe a fuafua i le mea lea ua tulai mai auauna a le Atua lea. A lea na uma ona faamalamalama atu, a ina loa, manatua foi lava le na sau ai i luga lea na ou fesili atu ai, a o ai e fai mai e matitiva, a ae milionea, a a o latou o sunako o Satani, a o le faavae la o Samoa, sa sao lava, a sa sao lava le faavae o Samoa i le 1962, a le 1930, 1830, taunuu ai le EFKS, a vaai lea sa fau mai faapea le faavae o Samoa, faavae le Atua. Taimi nei le ganoa, matua seese lava le faavae, a matua o le faavae le ganoa, o le faavae e maluelue loa le faavae, ma lepe loa se mea, a o le mea lena loa i tatou, a ou te tō lau pulou i le susuga i le toeaina faatonu o lo o taitaia le Ekalesia pei o Senara, a aemaise ia nai failautusi o ia ma, a tō le pulou, a la na fai atu tō lau pulou, a ou te lagonaina, a ese le totoa o nei faifeau, a ua le manumanu i le latou tauleleia, ua le manumanu i le latou nai latou aiga, faatasiga atu ma nai fanau, a ua tutu e tau le Malo, a ioe, e le pule outou i le lotu. Lea lava foi i Samoana, ua aiā mai le ia Roma a, ua aiā mai le vaikemi o Roma le sauaga lotu manao e fai ni mea sesē a, totonu e faaleagaga o le lotu. Ia e le e le i ai se e le o kele se pito le faamamaga i le ganoa. A, le ala pe na lou fesiligia mo le faavae o Samoa, ia lea ua magugu le faavae o Samoa. Ua see ese. A, e le se tamai see la, tele le see. A, ae ofo le agaga. A, e see ese a la lava e alu, tusa pe ua alu pe o se mea whina le, a, e le mawhai na whai sau tala, se i uma la le case lea, a. A whai ae whai puipui whai feau nei, a whai ae o se tulaga faapena, ia lau mai le kari i. A, aua le popole lou manuia lou oki faalua. Malo faafetai lau Afioga. Talitonu o lea ua uma le Ekalesia lea i Semurana, ia ae ma se tapese na e tova ai foi, ia ona sosoo ai loa lea ma le Ekalesia i Perekamo. Se la lea momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma o e fiafia i le motugaafa faaleagaga, ia pei foi ona taumafai atu i ai le Afioga i le Tapaau Faasino. Pese lea mo outou. Momoli atu ai foi la alofaaga i le mafuta mai foi o Maria Mene Sala, mafuta mai Pagopago, ia i latou foi o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi, le maua foi outou suafa, tofa ia Tioata Lasemi ma le faletua ia ma le tausi ia Asia ma le nofo a alo, mafuta mai Perth, alofa tele atu mo outou. Aemaise lava i latou uma o e fiafia e mafuta mai i luga o upega tafailagi, tafa e fia o lenei kelope, alofa tele atu le mafutaga maota o viiga o le Atua mo outou. Aemaise foi le pulega a le Digicel, ia Chris Tuia, ia faapea foi Talai. Ia aemaise lava ia Mulitalo ma si ona tausi, pulega a le Digicel, ia o le pese lea mo outou. 4 minute ua tea i nei le itula e 8, e tou faafofoga mai pea i musika, ia ua lava le tovaina o le tatou motugaafa, ua lau faafogafoga mai Samoa. Ia, over to Dr. Fish. I, lea ua i ai le tatou le nuu lea, le Ekalesia lona tolu. Fai lou tofiga. Ioe. La ma tele faalogologo mai i le afisha e le fai lotofiga. Ia e tusi foi i le agelu a le ekalesia o i Peregamo. O mea nei ua fai mai ai le ua i ai le pelu e faataumaai ona itu ua maamaai lava. Ua ou iloa au galuega ma le mea ua e nofo ai, o i ai le nofoalii o Satani. Ua e taofi mau foi i lou igoa, ma ua e le faafitia le faatuatua ia te au, ia te au i ia ona pō lava na i ai Anetipa o lou molimau, o le na faamaoni sa fasiotia o ia na ia te ia outou i le mea o nofo ai Satani. A ua ia te au ni nai mea ia te oe, ona ua ia te oe o e ua taofi i le mataupu a Palaamo, o le na aoao ia Palako, e tuu atu le mea e tausua ai i luma o le fanauga a Isaraelu, ona ia aai i mea ona ia aai i mea ua fasia mo tupua ma ia latou faitaaga. E faapea foi ona ia te oe o e ua taofi le mataupu a le au Nikalaitai, o le mea ou te inoino i ai. Inā e salamoia, afai e leai, ona ou vave alu atu lea ia te oe. Ou te tau foi ma i latou i le pelu ai lou gutu. O le ua iai taliga, inā faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le agaga i ekalesia. O le manumalo, ou te avatu ia te ia le mana i lilo e ai ai. Ou te avatu foi ia te ia le maasinasina. Ua tusia foi le maa le igoa fou, e le iloa e se tasi, ua na o le ua maua. Ia faafetai lava lau Afioga i le tausala, le fuaiupu 13. Faitau fuaiupu 13. Ia, e tusa lea la fai atu le tala, e ese foi le mission na oso i le ekalesia lea. E foliga mai, e worse aku la lea, i lo le ekalesia Efeso, le mea lea e tupu i, le tulaga lea lea ou te tilotilo i le tusi, le 13, o lo o mention, se faitau mai le 13. 13. Ua ou iloa au galuega ma le mea ua e nofo ai, o i ai le nofoalii o Satani, ua e taofi mau foi i lou igoa, ma ua e le faafitia le faatuatua ia te au i ia ona pō lava, na i ai Anetipa o lou molimau o le na faamaoni. Ia, afi la o lo o i ai Anetipa. O lou molimau. O lou molimau. O le na faamaoni. O le na faamaoni. Ua e vaai la i le tusi, sau ai luga le manaia ae oso mai loa, e la mea lo, le foi e isu nako Satani. Lona uiga pe foliga mai o falesa uma o la i ai sunako Satani. Ioe. Ua na le sau ai i, le ua tolu nei tusi. O mention mai lava i le tusi la Iesu, ave i agelu, sunako Satani. Lona uiga, i le mea lea ua kupu nei, mai le la kemi, o le faulala'i sunako totonu. Ioe. Yeah. Le la, le mea lea lea te fesili ai, Anetipa. O ai Anetipa? O ai la le tagata lea Anetipa le molimau i. Po o se, yeah. O Anetipa, o ia o se epikopo, i totonu o le ekalesia lea, epikopo. Lona uiga la tai pei o le mea lea nei epikopo po o le epikopo, totonu la i le taimi na, o le taimi tonu lava lea sa i ai le faifeau lea, epikopo, taimi lea na fai ai la mea ia faa-Satani. Lea la, o Anitipa la, o ia o le soo o Ioane lea na tusia le tusi. Patamo, soo lea le, o Ioane la, o lona soo ia le, le faifeau le epikopo, ua maliu la le faifeau lea. Ua maliu le faifeau lea, ina ua tulai mai le malolo o Roma, vaitaimi o Nero, Nero, vaitaimi o le 54 le, ma le 60, o le vaitaimi na o le leaga o le emperor lea, emperosa lea, figa lea, a Roma, lea na fai ai loa mea ia lea e sau ai le mea lea tau le pagan church, mo mea o lotu faapaupau, e fasi mo mea o manu, ae fai ai taulaga i o latou tupua, I mean o latou Atua. Atua, lea la sa tupu tonu lava i le taimi o si epikopo lea, po o le epikopo lea sa i ai, lea la e sau i le tusi, mention mai ai le igoa o le epikopo lea, ia. Se i avatu pea lau tala e uiga i le epikopo lea, o le mea na tupu i le faifeau lea, ina ua vaai le aulotu ma tagata ia e faia mea ia, ua taumafai le faifeau lea e liliu lava tagata ia Iesu. Ma ko le foi ina ua maliu loa Iesu, taumafai loa Roma e tape le Ekalesia. Lea la ua taumafai Roma e fai le lotu fou lea, latou Atua lea, ae convert mai tatou kerisiano e liliu atu i ai. Instead o le tatou o i le Atua pei ona aumai e Iesu le kupu o le lagi ma le lalolagi. Lea la ua happen tonu lava ia Antipa. Antipa la, o le mea la ua tupu ia Antipa, ua vaai le vaega, e le faafiki lava le faifeau. E manao lava le faifeau. Ua tele lava la tagata e, o le mea la na tupu i le faifeau, na fasioti e le vaega lea, le vaega lea lau Perigamo. Na uma loa na faiga le molia ma fasioti pei lava o tulaga ia e fai faifeau la Mosa. Na uma loa lea na fai, o le mea la na tupu, o le mea lea e mo povi e susunu ai, tulou, ave ai le taulaga ai, o le mea lena na ave ai le faifeau lea. Tuu i totonu, Na tuu lea i totonu o ngā umu aasa ia, E ona mai lea o nai tagata kerisiano ua laue ma kanisi ma tatalo i le Atua ia sao le agaga o, Antipa. Ioe, na uma lea tuu loa le, e atu tagata e aumai le tino e ave, aumai lana efuefu na, ae mai na, leai ma se mea o le tino o le faifeau lea. Umu. Lea na ave loa tanu i le nuu lava lea Peramo, le nuu lea o Perikamo, tanu ai loa i ina le faifeau, falelauasi ai i ina, o lana fanua tanu la, ua, o le falepuipui, a ua avea ma mea ua i ai le vai, ua fai ai papatisoga, e oo mai i le taimi lenei. Ia, ua le gata i ina, ua malolo ai foi mai i le faifeau lea, o le Saints, o le mea la e fai ai lau faamatalaga noa, le totoa o ia tagata, ae le i mu le tino, lea e mention mai i totonu o le tusi lea, na o le tasi lava le taimi e mention mai ai, se i tago lea toe faaauau mai po o ai Palaamo ea po o ai na e tau mai ai i totonu. Uma la Antipa e faasolo mai. Lou malamalama, ua e malamalama i le mea o na tau ai fua Antipa i i, tele lona galuega sa fai i totonu o le Ekalesia lea i Peregamo. I luga i le 13 i luga e sau i le 14. Ua ou iloa au galuega ma le mea ua e nofo ai. Ua i ai foi le 14, 14. Ua ia te au. A ua ia te au ni nai mea ia te oe, ona ua ia te oe o e ua taofi i le mataupu a Palaamo, o le na aoao iā Palako, e tuu atu le mea e tau sua ai i luma o le fanauga a Isaraelu, ona ia ai i mea ua fasia mo tupua ma i latou ma ia latou faitaaga. E faapea foi ona ia te oe o e ua taofi i le mataupu a le au Nikalaitai, o le mea ou te inoino i ai. Ia, ma e vaai la oe, a, o ai la Palaamo, a, Palaamo, a o ai Palako, a, ia, o Palako, a, o le kupu a Moapi, a. Ina ua atu Isaraelu ua savali mai Isaraelu mai le Ioritana, a, ua sao mai le, le mea filiga mai Aikupito, a. O le tagata la lea o Palaamo, a, e nofo i le auvai na, a, e latalata i Moapi, a. Ua mai nei la Isaraelu mai, ia mai pigi ia Amori, ia ifi, a. Ma ko le foi le nuu o le Atua lea ua uma ona promise ai le Atua, a, nuu o le folafolaga. Ua mai loa la ia lea, mai na, tilotilo atu loa le tupu lea o Palako, o le tupu lea a Moapi, a. Tilotilo atu loa i le mea ua tupu, faapea loa, it's no way matou te survive ai. E kili matou, ese le malosi o le nuu o le Atua, a. Filiki loa le ulu o le tamaloa lea o Palako, le tupu lea a Moapi, la fai lana trick, a, la fai lana mea e i ai le tagata o le Atua, o Palaamo le, Palaamo le, a, Palaamo, a, e nofo la e latalata i le auvai lea. E iloa la e le tupu lea o Moapi, o le tagata lea, e pei se messenger a le Atua, e mai ai ia faaaliga, a. La la faapea, a na aumaia ia le faifeau lea, ia po o le tagata lenei o Palaamo, e talanoa i ai, Ave uma i ai olo ma alio, mea uma i ai, ave ai ma le tagata lea, a ia mafai ona fetuua le nuu o le Atua. Vaai, o la e na te iloa o le nuu a Palaamo. A lea ua nofo lava ma ia ma faaaoga ia. Tusa la a fuafua la i le story lea e tau mai i aoaoga a Palaamo. Ia ona sau loa lea o Palaamo. A ami loa la ia lea, fai atu loa lea le tupu lea i ana tama alu e fai i le tamaloa lea, tulou, fai ai, ou te vatua uma alio ma aulo e faatumu ai lana fale. A ia mafai lava ona fetuua le nuu lea ua vaai atu loa foua mai matou, Moapi lea. Ia ke uma e mai full story. Fai mai ia le tala a whina le Palaamo, se i ou moe, ae tou malolo i i, tou oli taeao. O le a lava le mea e fai mai ai lou Atua lena. Ia malama loa taeao fai mai le Atua, aua e te alu. Aua e te alu, fai e o. Ia, aua ne i usitai i ai. Ia alu loa. Toe oo foi e le malolo lava le tupu lea. Toe faaopoopo ma tagata Mitiana ma ua popole mea o le a tupu. Toe mai foi lea toe tauanau ia, la e manao ia e te alu atu. I fai atu foi lea o tala a Palaamo, ia, e a pe a se i tatou momoe. O le a le mea e fai mai lou Atua taeao, o lena. Toe fetalai mai foi le Atua i le isi aso, ia e alu, ia e faia uma upu ia lea o le a fai atu ia oe e tau ia Moapi. O le mea la ua tupu, sau loa, e le o iloa la e tamaloa Palaamo, o la e test ia e le Atua. Ua le usitai. Sa tau lava tasi ka pei o Aperehamo. Ave le tama e osi taulaga. No matter what, leai se delay. Avatu lava, fai loa. Ia, ae faiga, alu tamaloa lana asini. Le asini la lea na alu ai le Palaamo. Na fetaui ai ma le agelu. La ua sau le agelu e pigi le usitai o. Fasioti. Ioe. Ia, o la e sasa mai le agelu si asini. Ae alu le asini i uka o le vao, a ua le alu i le auala. Ia, na ita lea o le toeaina ma sasa le asini fai mai. Ioe, fai mai, sau i le auala. Ia, toe aumai le isi asini i le auala, toe tago foi lea o le agelu, toe sogi, tau sogi mai loa, ae oso kalogo pei se pamaa. Ia, kiga ai ma le vae o le toeaina, ita ai loa. Toe sasa foi si asini. Nga la la nga sau loa le agelu e pigi moi. Ia, ae moe loa si asini, ua pau lava le asini i lalo. Ia, koe a kili na sasa. Ia fai mai loa lea o le Atua, tago loa le Atua faaagaga le asini. Ia, faaagaga loa mai loa le asini. Oi, e fou nei mea o ke faia iā oe, o le sefega o oe, a lea ua e sasa mai ia te au. Ia, e fai mai ia le tala a le toeaina, aga o se pelu le mea lea, ia ua e pe. Ia, ae toe fai mai loa ma le agelu, o le asini lea na sefea manu a te lua uma uma ma lou asini. O le taumafai o le asini e sefega ia, la ua e sefe atu ai. Lea la na faaauau loa le malaga talanoa, o le mea la faapupuu le story. O mea uma na ofa le tupu lea, e iloa nei le tupu lea, e le o fetaui lana mea lea e fai. Ae, ia, e lima, e fa le ivaloaga na fai. Ia, susugu lea o povi, o ka fai povi e le mai, ia, tali mai le Atua, e leai. Fai le isi mea, tali mai le Atua, e leai. Na iu lava na faalii le tupu. Ia na alu lava lea o Palaamo ia. O le mea la lea e tupu mai i, le peise mai na. Se kau na faitau mai le numera e 3. Faamolemole a, 31. A o lona fuaiupu muamua se fagata ma le 3. Isa kau ka'u mai ia te au usi faitau muamua. Si alu Numera ka e fia? Ua uma ona fai ka Numera e fia? Numera 31. Ua uma ona faatulaga ka galuega e fai. Na la sola ese le mafaufauga ma au talu ai lou le sue faaleo o Kiuki Kauafe. O le a le fuaiupu? Faamolemole lava lau Afioga i le Tausala, faitau mai la le 1 i le 3. A o le mataupu e 31. Ua fetalai mai foi Ieova iā Mose, ua faapea mai, Ia e taui atu iā Mitiana, ona o le fanauga a Isaraelu. Mulimuli ane, ona faatasina atu ai lea o oe i lou nuu. Ia, ona fai atu ai lea o Mose i le nuu, ua faapea atu, Ia sauniuni nisi o outou i ta, o outou i le taua e sii atu e i latou iā Mitiana, e faaoo atu le taui mai iā Ieova iā Mitiana. Faitau nama le fuaiupu e 8. Ua latou fasiotia foi tupu o Mitiana, faatasi ma i latou na fasia, o Evi ma Rekema, ma Suro, ma Huro, ma Repa, O tupu o toalima o Mitiana, o Palaamo foi le atalii o Peoro, ua latou fasiotia i le pelu. Ia, lena, ua maliu ai ma si toeaina o le tauiga o le tagata le usitai. Ia, ia, e tai pei a mea lea na tupu foi ia Saulo, a, e alu atu e alu e fasioti Amaleka ma le tupu Amaleka ma mea uma, a. Ia, e sau le toeaina faasao mai foi ia mamoe ma le fanau kenge a le, a, le tupu, ia faapena foi le tupu, ia fai mai, a fai atu i ai le agelu, fai atu i ai le afiga le perfect i ai. O mea ia le, a fai mai se ga mai e mai osi e kaulaga. Kai pei o le mea lea na fai e le tama lea o Palaamo, a. Le ala ua iloa le iuga, a. Ia, e le i faapea na piko se, ia, la ua fasioki e magaia, a. Le ala e mention ma le tusi lea. A. O le uiga la le i, o la i ai faakaitaiga, o le happen ai le mea lea, a. Palaamo, a. Lona uiga o mea nei tiga na fai atu le Atua, ae manao lava e, a. E, mea ia tasi lava le faatonuga sau. Lea la i ai tua le toatele o le au palako, a. O le tauga o le mea, ke o palaovale se isi. Palako. Palako. Le na o ao ia palako. Ia, o palako la, a. Le tele ai tonu i. Tiga na vaai atu e la e taumafai le auaunaga a le Atua. Ae tunu'i atu lava, sunu'i atu lava, sunu'i atu lava, a. Vaai la i le mea la na mafua ona tusi mai, a. Tele o le au faapalako ia i totonu o tatou Ekalesia, a. Tiga na vaai atu e le o sao le mea la e fai, a la lava e taumafai lava e una'i nai faifeau, a, una'i tagata e aumai ai ia mafaufauga a le Atua. Mea na le tupu i le ganoa. Toe faaauau le tusi, faitau mai pea la se i. E faapea foi ona ia te oe o e ua taofi i le mataupu a le au Nikalaitai. Ia, vaai la i ai, a, vaai la i ai, kai tutusa lelei lava la ia Palako, a, ma le au ma le vaega Nakalitai, o po o le a le tauga o le vaega, a. Nikalaitai. Nikalaitai. Kai tutusa lelei lava la format a tama ia, na eseese lava la suafa, a. Ia o tama e tasi, a, tusa e suisui la Jesse a pei o Arko, suisui. O la ua le fai mai, a, o lea mai tutusa i le silasila mai Iesu, a, o la e fai tonu le o Nikalitai tonu i, a, ia ma le au palako, a, le o i le, ia faaauau mai se i faauma te ua le maua le agaga o le, faaauau mai pea i lalo. O le mea e faapea foi ona ia te oe o e ua taofi le mataupu a le au Nikalaitai, o le mea ou te inoino i ai, inā e salamoia, afai e leai, ona ou vave alu atu lea ia te oe, ou te tau foi ma i latou i le pelu ai lou gutu. Ia, ia, fa, fa. O le ua i ai taliga, inā faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. O le manumalo, ou te avatu ia te ia le manai, le manai lilo e ai ai. Ou te avatu foi ia te ia le maasinasina, ua tusia foi i le maa le igoa fou, e le iloa e se tasi, ua na o le ua maua. Ia, ngā la, o le iuga lena o le tagata tu mo le Alii, a, i taimi o, taimi faapenei. O lea la le kalaga ia Antipa, le ua malamalama ia Antipa, ia o ia se tagata sili ona paia i lena vaitaimi, ia lea ua, o ia la ua faapena ona tanu lona tino i totonu o le Ekalesia lea, a, Pergamo, a, ia o lo o ua i ai le vai o lo o fai papatisoga i luga o lenei tagata lelei, a, lea e mention mai i le faaaliga. Ia lea ua sau ai tama o Palako ma Palaamo, a, ia lea ua malamalama nei, a, ia o i le fekega'i ai le sunako le tonu i, le lalafi e tonu i ia Satani i tonu i, a, ia la ua mai e whiga le, e le Atua le tali, a, le tali ngā mai a le whamulimuli ngā, koe whaikau mai le whamulimuli ngā e uma le tā mataupu whamulinga noa. O le manumalo, o le ua i ai taliga, inā faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. O le manumalo, ou te avatu ia te ia le manai lilo e ai ai. Ou te avatu foi ia te ia le maasinasina. Ua tusia foi i le maa le igoa fou, e le iloa e se tasi, ua na o le ua maua. Ia, e fia tusi la la ka igoa i le maʻanga, a. Ua le fai mo le peʻa a singa miki, a. A ka i luga fia ai a alu ese le tino, a. E mau lava le peʻa i pogaifi, a, i sugai miki, a. Faapena la le maa lea, a. Le maa lea e tau e i, a. Po le a lava le makafi e se ma le elea, e mau a ia le, lou suafa le maa. Maa la le maua i tagata pe a faamaoni. O le kusi la ngā, nganoa. O le kusi la ngā, a whaafuafua mangai i le pei o le mea le ngā nei ia Samoa, Le kupu ai i le mea lea, Le kele o mea lea ko kupu, Le aki ngā vaai aku ia tagata i kokongo o le faigamalo o Samoa i ngai faifeau la e galulue i kokongo. Ae pusa, Pusa ngai faifeau, Kai pei o le mea lea na tupu ia Palako ma, Le a le mea e fai ai le ganoa, ua pus, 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 Ua le iloa ngai faifeau po o fea mea ao ai, O le mea lena lea e tulai mai e ese le leaga, Mea lena lana ilikaka ia le Atua, Iesu, i mea ia tutupu i totonu o Ekalesia. Ia, o le Atua e faavae ai, O mea ia lea e tutupu nei i le ganoa, O le taui o tagata amio leaga, Seoli. O Seoli, Leaga i ai le, i Seoli, Nga vaai ai mo mea o kemoni, i le ganoa, O kemoni e whina le, e kamomoe solo i luga i le konga o le poku, Ma ka kui le pusa oki, E ka kui pepese, Pepese. I waro pepese ngā e ata ata mai, mai, lue lue mai, siva mai, siva mai, siva. Le, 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 si uma kalo kala. O le pese la, e le upu la ngā le pese, A le beat nga ngā le pese, A ka kui, ka kui, ka kui, O le mea la nei ei, ma wala au, sa kangi o oe o le makoari, sa kangi o le pusa oki, Ioe. Ka kala aku le pusa oki, O le aposetolo. O le faifeau. O le faifeau aloaia. Lalo o le lalolagi. O le mea la na takui. O lenei faifeau. Ua milionea. Ka maoaiga. Mea uma na faapena. Kele ana taavale. Kele ana fale. Tumu lana taavale i Alagapovi. Mea faapena. Tau le alu le fovili. Ona o lea, ona o le suafa o le Alii. Lea la ua upset ai le Atua. Ua e avea mea a le Alii. Mea la ia, o le tulaga la lea ua tupu ai. Push, push, push lava ia nai faifeau. I iuga oo atu ai i le sese, o ke vatua tupe ia oe, o ke vatua mea nei ia te oe. Ia, le ka prove ai le faifeau ia kele o mea le saosao o Satani. Ia, e le faapea e sao faifeau. Lea foi na tau mai i. Tau mai i, ko e manuia le kō ki whālua. Ae a le whaia le mea lea, ae ko whaia le mea lea le whai e ko i tangata nei a le au Nikalitai. A ko whaia mea nei whea koe le au Nikalitai. Whaia mea le avatu ai le au palako, faasee o kou, vaku kou mea. Ko ke milionea i lalo nei. Sorry mate. Nunga ai oe ilu. E kakui oe Satani i le ao ma le pō. Ioe. A o le mea e fai le tala, e uma ona kakui nei, uma liu efuefu si faifeau. Le isi foi vaiaso lea, koe atoa le tino, koe kakui foi, lona uiga. E repeat, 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 ai se loga e oo mai lea. Le iuga o le lalolagi, ia ua atili ai ona oti le mea. O le iuga lena, o le tala lena e faauma ai. E maai pito e lua o le pelu. O au, faalogo i upu tomua, o au, whakau maai. E le faapea na o lau Satani e lavea. Lavea foi tātou. A oo foi ke faalogo au, e push mai au le au sugato ia, po o le au Satani ia, po o le au palako ia, push, push mai au. I iu anga ou fai, vai oe Toleafoa, ke vatua le fale fou ma oe, ma le taavale lea, a o ke manao e fai le mea lea. Mea tonu lava lena lea na i ai le faifeau lea. Ia, ka matua gaafa nga le ganoa. Malo, ia, ta mai se ta pese na se i tovae foi ta motu gaafa i lenei taimi, ia ona ta oo ai foi lea i upu faaiuiu o le motu gaafa ina ua 28 minute ua tea ai nei le itula e 8. Momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai ia te i latou o e o lo o faafogafoga mai i le tatou leitio faalogologo, le 2BACR 100.9 Farmall, tuusao atu i Bankstown i Sydney, Australia nei. Aemaise lava foi i latou o e o lo o maimoa mai i luga o le YouTube channel, le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs, malo faafetai le maimoa mai, tai foi le fiafia i avea le polokalame Maota Samoa, Viiga o le Atua, ma a outou leitio faafogafoga. Pese lea ua taina atu nei e le tatou inisinia, momoli atu ai la alofaaga ia ma tovae foi lenei taimi o le tatou motugaafa, e pei ona e faafofoga mai i le tau faamatalaina o Ekalesia ia e lua, le Ekalesia i Semurana, ia faapea foi ma le Ekalesia i Perakamo, e pei ona outou faafofoga mai, taumafai pea ia le tatou fai polokalame e faamatala atu. A le auga ma le faamoemoe o nei Ekalesia uma e tolu ua tatou faafogafoga i ai, mai le vaiaso na tea nei seia oo mai lenei taimi, i le misi lava ma le faapea mai o le faamatalaga mai le agelu ia po o le tusi sa ave le agelu po o le finagalo o Iesu, o le ua i ai taliga na faalogo ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le agaga i Ekalesia. No uiga e manaomia lava le lelei o lau faalogo, faalogo ma talia le mea ua fetalai mai ai le agaga i totonu o tatou Ekalesia. Pei ona tatou i ai i lenei vaitau, pei ona faamatalaina atu i le taimi muamua, o lea ua tatou i ai i le vaitau o Ekalesia, po o vaitau o faigalotu. E le agaga i liganoa ia faapea foi le afioga ia Toleafoa, e le taulia po o le a le Ekalesia na e te lotu ai, ae ka taulia le moni o Iesu i totonu o lou lotu. Pese la lea ua sauni e le tatou faipese, ia ona faauma ai lea upu o le tatou motugaafa. Talofa e ai so'u avanoa se i fai atu ai lau tala i lona alofa ma lana faaolatanga. E le o se tapuaiga o te tala i atu o le suafa lava o lou faaola, o lena ia togi ola o atagasala. Mai mautaliga fia faalogo i le molimauina o le faaolatanga, ae fai si ou pisi i nisi o fuafuaga. Fai aso le alii toe feiloai foi taua, taeao i le malamalama, Iesu e alofa, na te le faasala, e faigofie lava ona fai lau tala, afio mai Iesu, o fea sou alofaga, i latou na talia, ina o lona suafa, auai faatasi, i lana tausamaaga. Faasolosolo atu lau tala i nai itu uma o le alalafaga, o lo galue ane foi o lona agaga. O nisi e faatala tupea, a o nisi e vaaia le maligi faavai o loimata i le suagalie o mea faaleagaga. E faigofie lava ona fai lau tala, afio mai Iesu, o fea sou alofaga, i latou na talia, ina o lona suafa, auai faatasi, i lau tausamaaga. E faigofie lava ona fai lau tala, afio mai Iesu, o fea sou alofaga, i latou na talia, ina o. Toe 26 minute ona tale o le itula e 9 na tou faafofoga mai musika matagofie mai le autalavou a le EFKS i Fasitootai. Ia na ua outou faafofoga mai i tatou motugaafa i lenei aso i ekalesia e lua ia o lea ua sosoo atu. Talitonu ia e leai se tatou motugaafa mo lea vaiaso, ia ona e tuatuagia foi le aufaigaluega nei, ia e tuua foi ia tatou atunuu nei ia mo Samoa i le aso a taeao. Ia talitonu ia le toe foi mai ona faasolosolo lea ma faaauau foi tatou ekalesia ia e totoe. Ia lea ua uma ekalesia e 3, ia ae toe 4 tatou ekalesia ia e totoe. Ia ae o le auga lava ia o le tatou malamalama i le mea o lo o totamai ai le finagalo o Iesu na tusi ai lenei tusi ma fai ai lenei faaaliga ia Ioane ina ia tusi i agelu a i ekalesia taitasi. Talitonu e leai lava se eseesega o mea o lo o tupu i nei ekalesia ma mea o lo o tupu i tatou ekalesia ia tatou te tapuai atu ai i le Atua i lenei vaitaimi. Ia ia tatou, ia leaga e tofu lava foi le tagata ia ma ona lagona ma lana faapelepelega i lana ekalesia. Ia te au foi ia, ia e manaia. E le taulia pei ona ou fai atu muamua, e le taulia po o le a le ekalesia e te e lotu ai, ae taulia le sao o lau tapuaiga i le Atua. Pau lena le mea lea e manaomia e Iesu, lea na tusi ai le tusi lea sa tau faalogologo i ai, taumafai le tatou fai mataupu e faamatalatala atu uiga o le tusi a le tusi a Iesu po o le finagalo o Iesu lea na tusi i agelu o ekalesia taitasi. Lau Afioga i le Tapaau Faasisina, e i ai le mea e te soisoi ai o lea e tau faamatala lou mataupu. Leai, leai, ou te faalogologo, faaauau le saunoaga i lau Afioga i le Tausala. Ia lelei, o le taua lea ia te au, e pei ona fai atu, e ui lava ina leai sau kola, toe leai ma sau fusi ua. Whakao ai lau kola. Ua le leai sau fusi ua, leai sau kola. Ia, e leai se mea o i ai, a maua atu lava lau ula e ave ai lau faaaloalo i le atunuu. Ioe. Uiga e pei o le ula, ia o le faasoa o le meamea o le tamalii. Ia, ou te manatu le ulafala o le tulafale. Tusa la e lava lea ia te au, e le o taulia ia se kola, e le o taulia se fusi ua, Ioe. E le o taulia foi se, le a foi le mea foi se sulukaga, ia, po se pelauve, e taulia le upu, Ioe. Ua o Iesu o le upu a le Atua, e le se upu a se isi, o le upu a le Atua. Mea ia na ta faasoa ai, o le upu a le Atua, o Iesu, o le upu a le Atua. O le mea lea e le vevesi ai nei, Ioe. Atonu e aga foi lou faamatala atu i le mea lea. O le, o le, o le, o isi ekalesia, pei e tetee nai le ekalesia Lotu Pope. Ioe. Manatua le ganoa, e leai se ekalesia faapea o se ekalesia Lotu Pope, po se ekalesia EFK, EFKS, po o le a, e leai se mea. Ioe. Tasi lava le kauga, O le taimi lenei, pei lava o le ekalesia Lotu Pope, pei o le ekalesia lena lea e tele i totonu o le ekalesia Kerisiano. A le tasi lava le kauga o tatou, o le ekalesia Kerisiano. Po o fea lava i ai, afai ia oe le tolu tasi paia, o lena. Pei la le mea lea ou te vaai nei, pei la lea ua fai mai tala faatusa ia le mo le Atua sa sau ai. O lea e fai mai iso o le Lotu Pope lea e faia mea ia o ifuifu tupua, leai. O mea e faamanatu. I ganoa pei ona fai atu i ke iloa pe na ou faasoa muamua i le mea lea, mo mea o maliu o Samoa e tago i luma o latou fale. La la na tago e manao ia tatou ma le tatou filosofia, la e pure, la e nofo ma si toeaiina ia po o si tina, la e nofo ma si tatou tina i o, manatua uma lava mea pe a savali mai ua e manava, sau loa e tilotilo i ai e aka, manatua uma tala sa fai mai ia oe, toaga i le aoga, ia e maua le, mea uma la na, lea la ou te manatu ai, e le i totonu foi la i le ekalesia lea a matou, o mea ia, o mea e faamanatu. A ia ua faaaogasese foi e tagata, a foi lea e i ai le faafilosofia na i ai, ua tele tagata o e liliu mai, ona omai loa lea fai mai o latou o saints, o latou o ai, ae liliu mai foliga e faasese le fanau a le Atua, leai. E leai lava ma se isi, koga le matou fale e te le faatusa, e le ni Atua, e le ta te sau ta te ifoifo ai, ae a ta vaai atu i faatusa, ka manatua Iesu, manatua Maria, manatua kua i aka lou tamā, aka lou tinā, a, tilotilo, manatua uma. O mea faamanatu, a, a ua pei ua ai loa isi tagata, a, le sesē lena lea e tupu nei, a. Ona mai loa lea o isi tagata ua faitio, a. I mean, o le a sau faitio, ona e sesē tagata. E pei la o mea ia lea e tutupu mai totonu i fii mea ia a le matou ekalesia Divine Mercy, a. Ua toatele o tagata ua join ai foi, ia latou te le malamalama i le mea. Ona atu lea fai le mea, ua le fetaui. E oo foi la ia au i lau tilotilo, e le fetaui. A, pei o vaivaiga na lea ou te vaavaai nei ai i le toatele o mea lea e tupu nei, a, o le le malamalama. A, mafua mai le le malamalama, o le le o e suesue. A, ia, o le faasoa atu lena i le tulaga lea lau Afioga i le Tausala. Malo faafetai. Ia ae o lea ua tatou faitau ma tatou faalogologo i le upu a le Atua. Lea ua tolu Ekalesia ia ua tatou faalogologo ai i le upu a le Atua, le tusi a Iesu lea na ave i taitai o Ekalesia, ia po o faifeau o Ekalesia taitasi. Ia te au ia, po o le a lava ma le a, e fuamoa lava na mea uma. Tasi lava le auga, ia moni Iesu ma ia e talia Iesu i totonu o lou loto. A, pau lava na o le Ekalesia lea e saili i ai ia Iesu. Na o le Ekalesia e usitai i Tulafono a le Tama i le Lagi. A, aua o le tulaga lea, ia, e le tatou te le o i ni igoa i ni tatou Ekalesia, a o tatou Ekalesia, o lea e ala atu ai le tatou tapuaiga i le Atua. A. Ioe, e sao lelei, e le faigata ona malamalama lea tulaga, a. E le aoga ona e tautala se mea, ae e te le alu e suesue. O le faasaoga lena o le mea lea ou te taumafai atu ai. I le tele o le fenumiai, pei foi o au, e le aoga ona ou tautala i le lotu mamoga, ae le alu lelei e lotu ai ma tilotilo lelei ai. Aua e faaleaga le Ekalesia, ua e faaleaga Iesu. O Iesu o le Ekalesia. Ganoa. Po o le a lava le Ekalesia, ua e faaleaga Iesu. Ae tautala ma faiga au tala i lea Ekalesia, ua e faaleaga Iesu. Leaga o Iesu e uma le Ekalesia. O le ao o le Ekalesia. Mea na lea e sao lelei lou saunoaga i le tulaga lea. It does not matter po o le a lou Ekalesia. Pau lava le mea, alu suesue. Po o fea e tele mai ai ni manai, o fea mea e tele mai ai ni vai, fea mea e tele mai ai le ea. Ea lelei. O mea la na e suesue, fealofani ai le fanau a le Atua, iloa le fanau a le Atua, e le maua ai o le Ekalesia le ni talo, na o fai. Ia, ae fia ai fai alu i, i le atu i le Ekalesia o la e maua isi mea. Lona uiga, tele meaalofa a le Atua i totonu o lana galuega. E tatau foi lana ola fetufaai lana fanau. E le tele o le mea lea i nei, o le tele o le tautala i le Ekalesia, ae le malamalama. O na atu foi lea ia lote mea i se Ekalesia, ae le malamalama. Ia, la i ai faasalaga la e faatali mai le lagi. Lea la ta oo ai i isi Ekalesia e faapupula ai mea ia. E i ai numera ia o le 666 lea e pisa ai. Se i tulai mai tulaga o mea faapena. Lea e agai i luma. Tusa la i lau lava tatalo ma lau mafaufau, step by step. E leaga le momogo atu o le talo tulou i totonu o le gutu o le tamaitiiti. Manaia lava le faavaivai lelei, mogomogo atu. Ka pesi pe ka le Ekalesia, se i oo. Aua e faamasinoina foi oe e le Atua i lou polokalame lea e fai. O le a foi se tala e te tautala i le Afioga Paia a le Atua, e faamasino foi oe, faamasino foi au. Ae ia te au ia ma le mea, ona o lea ua faafuaseaina tuu mai te au ou te faia lea ituaiga polokalame. A gata pei o se aganuu faa-Samoa, oka oka. A leaga o le upu a le Alii. Ua e lotea se mea sili ona faigata o le olaga lenei. O le upu a le Alii, a o le faigofie ia pe a e mauaina. Ia o lou toe soso atu lea e faamalamalama ia mea, pei foi la o le mea lenei, sa nei ta kalalotu, sa nei faamatala, pau le mea ia, ia malamalama. Na ala ona ou faamatala ia mea, ona o lea ou te vaai pea i le misunderstanding on on pea, ta te faalogo ai lava, ta te faalogo ai, oka oka. Ia, o le tulaga lava lena, e pei e tetee le isi Ekalesia i le isi Ekalesia, e tetee isi Ekalesia i isi Ekalesia. Ia, lea ua tatou faalogo i le upu a le Atua, tasi lava le Ekalesia la e saili i ai Iesu, ia na o le faia le finagalo o lou Tama i le lagi. Pau lava lena, a o Ekalesia tatou te lotu ai, viia le Atua i na Ekalesia. Seiavagana e le o talaina ai le suafa o Iesu i se Ekalesia o e nofo ai, faamolemole la alu ese mai ai e sese le okiga e te vivii ma e tapuai ai. Ae afai o ekalesia uma o lo o laualuga ai le suafa o Iesu Keriso, le Mesia le Faaola o lea na tatou maua ai le faaolataga, le ekalesia tonu lava lena lea e saili i ai. Ia ma e tausi loa i Tulafono ua uma ona aumai tatou te mulimuli ai, ia ona tatou le toe lavevea lea i le oti faalua lea. Le oti faalua o lou manuia lea. Aua e le lavea ai, ia ua e le laki. A o lau na faasoa atu, e leai se isi mea o lou mafaufau i lenei taimi. Le agaga fiafia ia te au, ua uma le ta mataupu. Ae ua te i foi ua oso mai le mea lea i lou mafaufau, ona ou te mafaufau pea, la ta faanoanoa, o lo o fenumiai pea i mafaufau. A o tatou lava e tasi, tatou lava o le fanau a le Atua. Mea la lena lea ou te mafaufau ai ita ia, e aoga ia faamatalaga, e aoga mea e tutupu, e aoga foi taimi o le soifuaga i lenei foi polokalame, e momoli atu ai le upu a le Atua. Aua ne i vaivai, e le lava le falesa e momoli ai. Na ona latou lava gata i totonu o aulotu. E gata lava gata uma le aulotu, toe o i le fale, toe mai le isi vaiaso gata ai lava. Ne i faasalalau i fafo. Faasalalau i fafo ia, ia aua ne i au viiga a oe, o viiga a le Atua. Le ala lena mafua ai ona amata le ta polokalame lea Ganoa. Ia, malo faafetai tele. Ia, a o momoli atu la le faafetai tele i lau Afioga pe afai ua uma mai ou mafaufauga e tusa ai ma le motugaafa. Ua uma ou mafaufauga? O le matua tele lava le Ganoa, a o le taimi lenei, e tatau ona faauma. Momoli atu ai la le faafetai tele i lau Afioga e tusa ai foi ma le motugaafa faaleagaga, ia ua e sauni ai foi ma e saunia mo le ia aua foi le faamalamalamaina o tusi e lua pe Ekalesia e lua e pei ona tatou talatalanoa i ai i lenei aso. Ia, pei foi ona ou taua, ia, mai le tolu Ekalesia, e taua ia o le faamamafa o le i ai taliga ina faalogo mai ia o ia i mea ua fetalai mai ai le agaga i Ekalesia. Afai la o e silafia e le o taua ai i tusi ia ua uma atu, mea na e fai i totonu o lau Ekalesia, ia ia te au lava ia aua le toe faia. Vaai pea oe ia ma tulitai pea lou oe ia faatuatua i le Atua ina ia saogalemu mai ai tatou mai le oti faalua pei ona tatou faalogologo ai. Tai foi i le Atua ona o le atamai, o le gagana foi o mafaufauga, ia ua tuuina atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aua lava le tapenaina o lenei mataupu. Ae e i ai foi le mau a le Tusi Paia ou te fiafia lava e faitau i le tele o taimi, Tai le Atua ua ia nana nei mea i e poto ae faaali i tama valevale. Talitonu ia o le finagalo o le Atua ia pei foi o le pelu o taufa'ima'ai ona itu ma ua matuā maʻamaʻai lava. Atonu foi o se auala matagofie nei, momoli atu ai foi ia feau a le Atua i luga o lenei alaleo. Afai e te fia faasoa i le mataupu pei ona le tolu mataupu ua tuuina atu, e maua lou avanoa e te valaau mai ai i le 0416 547 015 e te faasoa mai ai ma faaali mai sou finagalo, se mea e te fia finagalo e te faaopoopo pe toese foi e tusa ai foi ma le tatou motugaafa. O le uiga lena o le motugaafa, ia o le fasimea mai lea, fasimea mai lea, fasimea mai lea, tuufaatasi mea lelei uma, ia e faigata ona toe motusia ina ua fili faatasi ma le mana ma le Agaga Paia. Tatou motugaafa na mo lenei aso. Ae o le pese lea o le a taina atu mo i latou uma lava o e fiafia i le motugaafa faaleagaga, pei ona saunia e le Tapaau Faasisina. Pese lea mo outou, foi mai le pese, faamanuiaga ia aua foi le sauni atu o le tatou SSIG ia ma le faamasinoga i le aso a taeao. We are blessed to be together for World Youth Day 2008, and we are blessed that you have come to us in the name of the Lord Jesus. The church, too, comes in the name of the Lord. She proclaims the Lord Jesus, and she has no other task, no other agenda, no other mission. Yet as she makes her way through history, in the. the ancient lands of the Mediterranean or the new frontiers of the Pacific. Toe 7 minute ona tā lea o le itula e 9. Ia e momoli atu faamanuiaga i le alo atu foi o le afioga ia Unasa Iuni Sapolu, aemaise foi le afioga i le Gafatasi ia Josie Fuimaono, aemaise le maualuga ma le mamalu o le SSIG Samoa ma le lalolagi atoa. Tusa ai foi ma le faamasinoga i le aso a taeao. Ia tau ia ina ia faamalamalamaina e le Atua outou ala, ia faamanatu ma ia saga foai atu ia te outou le poto ma le atamai, ia aua lava foi le feagai ai ma le faamasinoga i le aveesea o le Tulafono Tau Faaofi Latiro A 2008, ia pei ona tau faaofiina i totonu o le tatou Faavae o le Malo o Samoa. Ia foi lava le Faavae i le mea sa i ai, ona leai lava lea o se pisa ma se vevesi, pei foi ona saga saunoa pea le Afioga i le Palemia e leai se mea o faaletonu o lo o tumau pea le 102 faavae i le 102. Ia e le o afaina, e le o finau i le 102, a o lo o finau i le 2008 la TRA, ia aveeseina. Ua a aveeseina loa le la TRA 2008, ia ona talitonu loa lea o lo o tumau Samoa i le faavae sa faavae mai ai. Pau lava lea o le mea o lo o finau ai le afioga ia Unasa Iuni Sapolu, faapea foi ma le afioga i le Gafatasi ia Joseph Fuimaono, toa ma le lagolagosua a nisi foi o loia o le SSIG ma le maualuga o Samoa uma o lo o i totonu o le SSIG lana tapuaiga, o le la TRA 2008 ia aveeseina. O outou mamā na Unasa aemaise lau afioga i le Gafatasi, ia maua pea le atamai mai le Atua, faafoeina ai foi ma ia maua foi le onosai, ia o le lavapapale foi, ia aua foi le aso, maua foi le soifua maloloina, faataunuu ai foi lea faamasinoga, ia pe toe tolo foi po o le a le tulaga i ai. Matou te tapuai atu, afioga foi o le Peresetene o le SSIG Niusauele Senei, ia Oloamanu Faulio, ia aemaise foi le maualuga o susuga i faafeagaiga, tupu ma tamalii o lo o galulue i le SSIG Sini Niusauele Senei, tapuai atu i le agaga faaaloalo ia ma tuuina atu i le Atua ina ia faamanuiaina le tatou faamasinoga i le aso a taeao. Manuia ou faiva Unasa, momoli atu ai foi alofaaga mo i latou uma lava ia ua faafogafoga mai foi ma tapuai mai foi i le motugaafa, aemaise mai le amataga o le tatou polokalame seia oo mai i lona faaiuga. Ia faafetai tele le mafuta mai, faafetai foi le tapuai mai. Manuia faiva o lenei vaiaso, tatou le toe feiloai mo le 3 vaiaso, ia o le a Le a taumafai mai se tatou taumafai mai se tatou taumafaiga mai Samoa, ia po o le a le tulaga i ai, ia ae tatou feiloai foi pe a toe taliu mai le faigamalaga. Ia ae alofa tele atu Samoa, manuia faiva ma tiute o lenei vaiaso, puipui ma laveaiina i so o se faiva, so o se tiute o lenei vaiaso. Se fia saunoa atu Aleafoa? Leai, mea sili lea ua e faamanuia i le susuga i le tamaitai loia. Te iloa lava e leai lava se mea e leai sona taunuuga. Ioe. Ia, ou te iloa lea ua tolo faafa, ia po o le a alu nei le faalima, e le afaina lea, e le uma aso o le Atua. E le gana maualuga lava, maua lava le iuga, mai lava le iuga o le a le mea e i ai tatou fiafia uma. Ia, ua faakigataliga foi i le faafofogaaga foi o le mamalu o le atunuu. Ia, ae tuu atu le avanoa e faauma ai le tatou polokalame i lau Afioga i le Tausala. Malo lava. Ia Samoa e lou atunuu e pele i le loto ma le agaga, afai foi ua sala se gagana ua le tau foi i lau faafogafoga mai i le polokalame saunia e le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata, aemaise foi o le tatou inisinia ia Michael, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo, magalo ai le auaunaga nei, tatou feiloai pea i luga o peau ma galugalu o le ea, pei ona masani ai, ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele. Saula. Maria.